Ko hoku hingoa ko Paukisi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻo e uike takitaha. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi lotu naʻa mou fai kiate au ʻi he taʻu ni, pea lava ai ke maʻu e faingamālie ko ia ke maʻu ha mālohi. ʻAtamai maama feʻunga ke fai ʻaki hono teuteu ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻi he uike takitaha. ʻI he taʻu foʻou foki ko eni, ʻoku hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻi ai foki ʻetau ngaahi taumuʻa fakafoʻituitui mo fakafāmili. Pea ko e taha ia e taumuʻa fakafoʻituitui naʻa ku tuʻu ki he taʻu ni, ke lava ke ʻoua toe toloi, pe ʻoua toe taʻefakahoko ʻetau polokalama ʻi he Pulelulu ʻo e uike kotoa pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu koeʻuhi ko e mokopuna ko eni. Mau tau pē hoa ai he siosio noa ia pē ke haʻu atu e taha eni ko eni, kae ʻatā ʻetau polokalama. Hey. Kimuʻa ke u lave ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mātaʻia e polokalama ʻi he YouTube. Naʻe maʻu mai e kiʻi lipooti mei he YouTube kiate au ʻanenai, ʻo tala mai ʻoku feʻunga eni mo e toko 100 ʻi he taimi ni ʻoku subscribe ki he polokalama ko eni, pe ko e peesi ko eni ʻi he YouTube. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku nau toe hanga foki ʻo ʻomai pea mo e ngaahi lipooti ʻo fekauʻaki mo e anga ko ia e niʻihi ʻoku nau mātaʻia e polokalama ko eni ʻi he YouTube. ʻIkai ke ngata ai ʻi he ʻomai e lipooti ko ia pe ko e toko fiha ʻoku nau siofia e polokalama he uike takitaha, ka ʻoku nau toe hanga ʻo toe ʻomai mo e konga ʻe taha ʻo fekauʻaki mo e niʻihi ko ē ʻoku nau sio ʻi he kakai houʻeiki fafine mo e houʻeiki tangata. Pe ko e hā leva hono tokolahi ko ia ʻo e niʻihi ʻoku nau mamata ai mei he ongo kulupu ʻe ua ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai ka nau toe ʻomai mo e ngaahi fonua ko ia ʻoku nau mātaʻia mo muimuiʻi ʻetau polokalama. ʻA ia ko ʻeku vakai foki ki ai ko e lahi taha pea mei ʻAmelika ni, pea mo e niʻihi mei ʻAositelēlia mo Nuʻusila. ʻIkai ke u fakatokangaʻi ha niʻihi ʻoku nau subscribe mai pea nau sio mai pea mei Pilitānia, pe ko Tonga, pe ko Kānata, mo e ngaahi feituʻu kehekehe ko ē. Neongo ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku mou mātaʻia pea muimuiʻi e polokalama ko eni. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou mamata ko ē he YouTube, ke mou subscribe pea mou hanga ʻo vahevahe ʻetau polokalama ki he niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha faingamālie ke nau mātaʻia ʻetau polokalama ko ia fakauike. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, ke fakapotoʻi hoku ngutu, tapuange mo e tau fetalanoaʻaki, pea lava ke toe fakafoki ki hoku loto mo hoku ʻatamai ha manatu ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe fai ki ai e vakai mo e sio, mo e fekumi, mo e fanongo, mo e lau, ke lava ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi fakamatala ko ia ke ʻoatu ia kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku lahi e ngaahi meʻa ko ē ke u lave ki ai, ka ʻoku ʻikai te u hanga ʻo ʻiloʻi pe ʻoku fuʻu lōloa ia ki hoʻomou fanongo pea mo hoʻomou meʻa mai ko ia ki ai. Ko ia kapau leva ʻoku mou pehē ʻoku ʻikai ke mahuʻinga e taimi ia ko ē ʻoku fakahoko ai e polokalama kiate kimoutolu, te mou lava pē ʻo comment mai mo fetuʻutaki mai, ke u ʻiloʻi ange mo maʻu e fakafuofua, pea kapau ʻoku sai pē ke tau lele pē ko ē ki heʻene ʻosi lelei, te tau sio tautolu he houa ʻe 2, vahaʻa e houa ʻe 2 ki he houa ʻe 3. Pea kapau ʻoku sai pē ia kia moutolu, ʻoku sai pē mo ia kiate au, ʻe lava pē ke fakahoko. Ko hono ʻuhinga he taimi lahi ʻoku ou feinga maʻu pē ke ʻosi pē polokalama he houa pē ʻe 1 mo ha ngaahi miniti, ʻoua toe lōloa ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ʻoku sai kia moutolu ʻene nounou pe ko ʻene lōloa. Pea ka ʻi ai leva ha meʻa ʻoku lōloa, te u loto leva au ke fakahoko polokalama ko ia ʻo konga ua. Hangē ko ia ko ʻetau lavelave ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakakaukau ke vaheʻi ia ki he konga ʻe ua. Hangē ko ʻoku mou meaʻi ko ʻetau laukonga ko ē mo ʻetau ako ko ia ʻe haʻu muimui ʻiate au ʻi he uike ni, ʻoku fakavaʻe ia pea fakatefito ia ʻi he ongo vahe ko ia ʻe ua ko eni, ko e Mōsese vahe ʻuluaki, mo e ʻĒpalahame vahe hono tolu. ʻI he uike kuo ʻosi, naʻe tau talanoa ai tautolu he ngaahi lēsoni ko ē naʻa tau ʻi ai ʻi ʻapisiasi, ʻo fekauʻaki pea mo fakafeʻiloaki kitautolu ki he Fuakava Motuʻa. Pe ko e Introduction to the Old Testament. Pea naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u takai atu ʻi he ngaahi uooti ʻe niʻihi, ʻi he feituʻu ko ia ʻoku ou nofo ai, ke u fanongo ange ki he anga ko hono fakahoko ʻe he kau faiako ʻa e ngaahi lēsoni ko eni. Pea hangehangē kiate au ʻi heʻeku vakai mo ʻeku fakafuofua, ko e fakafuofua mo e vakai pē eni ia ʻaʻaku. ʻOku ʻikai ko e tonu ia, ʻoku ʻikai ke vakai ia ʻe he siasi, ʻoku ʻikai ke vakai ia ʻe he kau taki he ngaahi uooti ko ia. Hangehangē kiate au naʻe mole ʻa e faingamālie ke fakamaliʻi ʻa e kalasi, pe ko e kau ako, pea mo e fakafeʻiloaki ko ia naʻe fai ʻi he uike kuo ʻosi. He naʻe teʻeki ke fakahoko ha lēsoni fakafeʻiloaki ia ki he Fuakava Motuʻa ʻi heʻetau ngaahi ako ko ia kimuʻa talu e fokotuʻu ʻa e siasi ʻo aʻu mai ki he Sāpate ko ē naʻe toki maliu atu. Ko e lēsoni foʻou ia naʻe tānaki mai ʻe he siasi ke haʻu muimui ʻiate au ʻa e lēsoni ko ē naʻa tau fai ʻi he fakahoko uike kuo ʻosi, ʻa ia ʻoku ui ko e fakafeʻiloaki ki he Fuakava Motuʻa. Pea naʻe ʻoatu ai ʻa e ngaahi matasioʻata, pe ko e ngaahi guideline, ko e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi meʻatokoni kiate koe, ke u hanga ko ia ʻo ako mo lau e Fuakava Motuʻa ʻi he 2020. Pea mou meaʻi leva ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau ʻalu leva tautolu kia Mōsese vahe ʻuluaki mo ʻĒpalahame vahe tolu. Ko e fehuʻi leva, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau ʻalu hangatonu ai ko ia ki he tohi ʻa Sēnesi? ʻI he tohi ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai, ʻi he kamataʻanga, in the beginning. Ko e ʻuhinga ko ē ke fakamatala ko ē he tohi. Ko e fehuʻi leva ʻoku pehē te u lave ki ai heʻeku lau ko ia ki he talateu. Mahalo he ʻikai ke u lave ki ai kae lele ʻoku ou aʻu ki he talateu, pea u toki hanga leva ʻo ʻoatu fakataha ia mo e talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau lēsoni, pe ko ʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni. Te u sio leva ki he talateu. Ei. Ei, ʻoku Ko e taumuʻa fakaʻaonga foki ko ia ki heʻetau laukonga ʻi he uike ni ʻoku pehē, ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau. ʻA ia ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki veesi hono 39, ʻoku pehē ai, he vakai, ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate ki he tangata pea mo e houʻeiki fafine. Toʻo mei ai ʻa e tefito fakaʻaonga ko ia ʻo ʻetau lēsoni ʻi he uike ni. Pehē leva he talateu, ʻoku kamata e Tohi Tapu ʻaki e ngaahi lea naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo māmani. Ko e kamata ia ko ē Sēnesi vahe ʻuluaki, mei he Sēnesi. In the beginning God created. ʻI he kamataʻanga naʻa ne hanga fakatupu. Talanoa ki hono fakatupu ko ia ʻo e foʻi māmani ko eni ʻoku ta nofo ai. Foʻi palanite ko eni ʻoku ta nofo ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai, ka ko e hā e meʻa naʻe ʻi ai kimuʻa ʻi he kamataʻanga ko eni? Ko e foʻi fehuʻi ia. Talanoa Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ki he kamataʻanga ko ia hono ngaohi, pe ko hono faʻufaʻu, mo hono fakafōtunga, mo hono fakatupu ko ia ʻo e māmani ko eni. Ko e meʻa leva ʻoku ʻeke mai ʻe he talateu ia kia koe pea mo au, ko e hā leva e meʻa naʻe hoko ia kimuʻa ai pea toki fai e ngāue ko eni? Hangehangē naʻe ʻi ai ha ngāue kehe ia naʻe tomuʻa fakahoko ʻe he ʻOtua, pea ne toki fai e ngāue ko ia ʻoku hā ʻi he tohi Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, naʻa tau lave ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi talateu. Pea ko e hā e ʻuhinga naʻe fakatupu kotoa ai eni ʻe he ʻOtua? Ko e ngaahi ngāue fakameaʻa ko ia ʻa hono toʻukupu. Ko e hā nai hono ʻuhinga naʻa ne hanga ai ʻo ngaohi? ʻA ia ko e hā hono taumuʻa? Ko e hā ʻa e hala fononga ko ia? Ko e hā ʻa e fakakaukau mahuʻinga ʻa e ikuʻanga ko ia naʻe ʻuhinga ai hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia? Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ha fakamaama ʻi he ngaahi fehuʻi ko eni ʻo fakafou mai ʻi he palōfita ko Siosefa Sāmita. Naʻa tau talanoa ʻi he uike kuo ʻosi ʻo fekauʻaki mo e tohi Mōsese, pea mo e tohi ʻĒpalahame, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ia ko ʻi he Tohi Tapu ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, pe ko e ngaahi folofola ʻoku tau ngāueʻaki, ko e mataʻitofe mahuʻinga. Pea naʻa tau talanoa ki he ngaahi founga ko ia naʻe maʻu ʻaki ʻa e ongo tohi ʻe ua ko eni. Naʻa ku pehē foki heʻetau talanoa ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, ko e Mōsese vahe 1 ki he vahe 8, ko hono liliu pe ko hono fakatonutonu ia ʻe Siosefa Sāmita ʻa e Sēnesi vahe 1 ki he vahe 6 ʻi he tohi ko ē ʻoku ui ko e King James Version pe ko e Tuʻi Sēmisi. King James Version pe ko e Tuʻi Sēmisi. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko eni, ʻoku tau monūʻia tautolu, pea ke u toe lau pē foʻi lau ko ē toe. Kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ha fakamaama ʻi he ngaahi fehuʻi ko eni ʻo fakafou mai ʻi he palōfita ko Siosefa Sāmita. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ʻa Siosefa Sāmita ʻi he liliu ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻia Mōsese pea mo ʻĒpalahame, ha fakamaama kia koe mo au ke ta ʻiloʻi ʻa e meʻa naʻe tomuʻa hoko ia kimuʻa pea toki fai ko ia ʻa e fakatupu ʻa hono ngaohi ko ia ʻo e māmani ko eni. Hoko atu ʻetau talanoa ko ia he talateu pehē ai. Hangē ko eni, naʻa ne tuku mai e lēkooti ʻo ha mata meʻa hā mai, ʻa ia naʻe mamata ai ʻa ʻĒpalahame ki heʻetau hoko ko e ngaahi laumālie ʻi he teʻeki ai ke ʻi ai ʻa e māmani, ʻa ia te tau lave ki ai he ʻĒpalahame vahe 23, veesi 22 ki he 28. Tali he tohi ko eni, he lēkooti ko eni ʻa ʻĒpalahame. Tā ko ē naʻe ngāue ʻa e ʻOtua naʻa ne tomuʻa hanga ia ʻo fakahoko kimuʻa. Naʻa ne tomuʻa fakapapauʻi ʻe ia kuo fokotuʻutuʻu lelei e ngāue ko ia. Pea hili ko ē ko e step ʻuluaki ia naʻe fou ai e ʻOtua. Ko e step ua leva, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēnesi. Pehē leva he fakahinohino ʻe niʻihi ʻo e kau tangata ʻatamai ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e tohi Sēnesi ia, ko ha kiʻi liliu pē ia naʻe ʻomai pea fou mai he nima ʻo e tokolahi. ʻA ia ʻoku lahi e ngaahi meʻa hā mahinongofua ia kuo toʻo ia mei ai. Hangē ha kiʻi liliu siʻisiʻi pē, ʻoku ʻikai ke kakato ai e ngaahi fakamatala ko ia naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke ta aʻusia ʻi he ʻaho ni. ʻOku mālie e tohi Mōsese vahe 1 ki he vahe hono 8 mo ʻĒpalahame, ha liliu ia ʻoku kānokato ai, pea kakato ʻa e ngaahi tali ko ē ki he ngaahi fehuʻi ko eni, ngaahi fehuʻi ko ē ki ai ʻe he lēsoni, ʻi he kamataʻanga ko ia ʻo e tohi talateu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻomi foki ʻe he ʻEiki ha liliu fakalaumālie, pe toe vakaiʻi e ngaahi ʻuluaki vahe ʻe ono ʻo Sēnesi, naʻe ui ia ko e tohi ʻa Mōsese. ʻA ia naʻa ku ʻosi lave ko ē ki ai. Heʻikai ke u toe lave au, he naʻa ku ʻosi lave ki ai kuo ʻosi. Naʻa ne fai e liliu ko eni ʻo tau maʻu ai ʻa e fakamatala ko eni te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku kamata ʻaki ia ha aʻusia naʻe maʻu ʻe Mōsese, maʻu ai ha puipuituʻa ki he talanoa ʻo e fakatupu. Hanga he tohi Mōsese ʻo toe ʻomai toe ngaahi fakamatala ʻoku toe lahi ange, toe mahino ange, ke hoko ko ha puipuituʻa, ki he taimi ko ē te ta ala ai ki he tohi Sēnesi vahe 1, veesi 1 ʻo kamata ʻeta lau. Kuo kamata leva ke fakavaʻe lelei ʻa ʻeta laukonga. Kamata ke fakavaʻe lelei ʻeta kiʻi fale, ʻa e fale ko ē ʻo e ako naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻEiki he Tohi Laumālie Fakavaʻe vahe 68. Fokotuʻu ha fale, fale ʻo e ako. Kamata leva ke ta langa hota kiʻi fale, ʻoku sōliti pea fefeka ʻa e fakavaʻe. Koeʻuhi ke ta toe hanga mahinoʻi lelei ange ʻa e talanoa ko ia ʻo e fakapō. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻOku hoko ʻa e ongo folofola ko eni ʻi he ʻaho kimui ni, ko ha feituʻu lelei ke kamata ai ʻetau ako ʻa e Fuakava Motuʻa. Koeʻuhi ʻoku na leaʻi ha ngaahi fehuʻi mahuʻinga ʻe niʻihi, ʻe lava ʻo ʻomi ai ha puipuituʻa ki heʻetau laukonga. Ko hono ʻuhinga ko ē ke tau tafoki ai pē siasi ʻo ʻalu kia Sēnesi. He te tau maʻu konga pē ʻe tautolu ia e foʻi talanoa. Ka tau kamata ʻaki ʻa Mōsese mo ʻĒpalahame. Ke lava ke fakafālahiʻi, ke lava ke fakalahi, ke lava ke toe loloto ange ʻetau ʻilo ki he talanoa mahuʻinga ko eni. Pea ko ʻetau uike hoko mai leva, tau toki ala leva tautolu ki he tohi ko ia ʻa Sēnesi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e ngaahi meʻa eni ʻe fakamahinoʻi he tohi ko ia ʻa Mōsese pea mo ʻĒpalahame. Ko hai ʻa e ʻOtua? Ko hai kitautolu, ko hai koe pea mo au? Ko e hā e ngāue ʻa e ʻOtua? Tolu ia. Pea ko e hā leva hotau fatongia ʻi ai, ʻi he ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko hono fā. Ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi fehuʻi ko ē te tau tali ʻi heʻetau talanoa ko eni ki he tohi ʻa Mōsese, vahe ʻuluaki, mo ʻĒpalahame ko ia, hono vahe tolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku lava ke mahino mei he ngaahi vahe kamata ʻo e tohi ʻa Sēnesi, ko ha tali ia ʻe he ʻEiki ki he kole ʻa Mōsese, ke ke ʻaloʻofa ki hoʻo tamaioʻeiki ʻe ʻOtua, pea fakahā kiate au ʻo kau ki he māmani ko eni, pea mo hono kakai ʻo ia, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi langi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa Mōsese ke ne ʻilo ko ē ki ai. Fiemaʻu ke ne ʻilo ki he ngaahi langi. Fiemaʻu ke ne ʻilo ki he ngaahi palanite ʻe kau ai ʻa māmani. Pea fiemaʻu leva ke ne ʻiloʻi ko e hā koā hotau fatongia. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai. Ko e hā ʻetau felāveʻi mo e palanite ʻoku tau nofo ai. Pea mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi he langi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa Mōsese ki ai. ʻOku ou tui kapau ʻe mahino e ngaahi fehuʻi ko eni, ʻe mahuʻinga mālie leva pea fenāpasi lelei leva ʻa e talanoa te tau fai ʻi he ʻaho ni, mo e taimi ko ē te tau sio ai pea vakaiʻi ʻa e tohi ʻa Sēnesi. Ko e meʻa te u lave leva au ko ē ki ai, ko e ngaahi meʻa te ne tokoniʻi hoʻo ako ʻa e tohi Fuakava Motuʻa pe ko e Old Testament. Mahino naʻa ku ʻoatu he uike kuo ʻosi ʻa e ngaahi resources pe ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni, ʻa ia naʻe maʻu ʻi he ngaahi Tohi Tapu liliu onopooni, ʻa ia ʻoku fakangofua mai ʻe he Siasi ke tau fakaʻaongaʻi he ʻaho ni. Pea tau toe talanoa fekauʻaki mo e ngaahi meʻangāue, pe ko e tools, te tau lava ke fakaʻaongaʻi ke tokoniʻi ai pē kitautolu, he ko e tohi eni ʻoku faingataʻa. Naʻe tohi he lea faka-Hepelū. Sai, he ʻaho ni leva, te u loto ke toe ʻoatu mo e ngaahi meʻa ko eni ke tānaki ki he ngaahi meʻa ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻosi pē eni ʻo e ngaahi meʻa ai. Kapau ʻoku ke toe ʻilo ʻe koe ha ngaahi meʻa ke tānaki ki heʻetau ngāue mo ʻetau pekotoangi, pea ke hanga tuku mai heʻetau peesi, tuku mai he YouTube, tuku mai he Facebook, ke tau feʻilongaki ki ai, ke lava ke tau fetokoniʻaki ai, pea tau fengāueʻaki ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻUluaki, ko e talanoa ko ia te tau fehangahangai mo ia ʻi he tohi Fuakava Motuʻa, ko ha talanoa ki ha ngaahi fāmili. Fāmili ʻo ʻĀtama mo ʻIvi, tau kamata mei ai. Tau haʻu ki he fāmili ko ia ʻo Noa, ʻĪnoke, ʻĒpalahame. Ko e talanoa ē ko eni ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e talanoa ʻo ha ngaahi fāmili. Tatau tofu pē mo e ngaahi fāmili takitaha ko ia ʻoku ta maʻu ʻe taua ʻi ʻapi. pehē ai. ʻI he Fuakava Motuʻa ʻoku maʻu ai e ngaahi meʻa ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē fekauʻaki mo e ngaahi fāmili ko eni, ngaahi meʻa kovi kotoa pē fekauʻaki naʻe hoko ki he ngaahi fāmili ko eni, ngaahi faingataʻaʻia naʻa nau fepaki mo ia, ko e anga ko ia honau vā ʻi heʻenau nofo fakafāmili, ko e ngaahi tāpuaki, ko e ngaahi faingamālie, ʻa ia ʻoku tau fekuki ʻe tautolu ia ʻi he ʻaho ni mo e ngaahi meʻa tatau tofu ʻi hotau ngaahi fāmili. ʻIkai ke nau toe kehekehe. ʻA e ngaahi meʻa kovi, ʻa e ngaahi meʻa lelei, ʻa e ngaahi tāpuaki, mo e hā fua, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Te tau hanga leva ʻo fakahoa hotau ngaahi fāmili ki he ngaahi fāmili ko ē te tau ako ʻi he Fuakava Motuʻa. He ko e kakai tatau pē mo koe pea mo au. Naʻe ʻikai pehē ko e kau ʻāngelo kinautolu ia. Naʻe ʻikai pehē naʻa nau toe ō nautolu ʻo nofo ha palanite kehe. Naʻa nau nofo kātoa pē ʻi māmani. ʻA ia ko e ngaahi palopalema ko ē naʻa nau fetaulaki mo ia ʻi he kuonga ko ē kimuʻa. Mahalo ʻe kehe natula mo e fōtunga ia ʻo e palopalema ʻi he ʻaho ni. Ka ko e foʻi meʻa tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku nofo ai e palopalema ko eni. Tatau tofu pē taimi ko ē, pea mo e ʻaho ni. ʻIkai te nau toe kehekehe naʻa tāmate. ʻOku tokoni leva kapau te tau maʻu e fakakaukau ko ia. Ke tau lau, pea tau kiʻi taʻofi, tau kiʻi hanga ʻo ponder, tau kiʻi fakalaulauloto, tau toe hanga siofia hotau ngaahi fāmili, pe siofia fakafoʻituitui ko ē. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa naʻe hoko ʻi he fāmili ko ē ʻi he tohi Fuakava Motuʻa ʻoku tatau mo e meʻa ʻoku hoko kiate au ʻi he ʻaho ni mo hoku fāmili? Pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku lelei ange naʻe hoko kia nautolu ʻoku ʻikai ke u aʻusia ʻe au? Ko e hā e meʻa te u toʻo mei he talanoa ke fakaʻaongaʻi hoku fāmili, ke te ʻalu hake hoku fāmili ʻo toe ofiofi ki he ngaahi lelei naʻe aʻusia ʻe he ngaahi fāmili ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Fēfē leva e ngaahi meʻa kovi ko ē naʻa nau fai? Tau toki talanoa, tau toki ʻai ki loto. Ha? E anga ko ē ʻenau nofo vā fakafāmili. Tau talanoa ki he talanoa ko ia kia Sēkope mo ʻene fānau, tau tahaua. Ha meʻa naʻe hoko. Naʻa nau kiʻi fesiosiofaki ki he leka ko eni ko Siosefa. Ko e fehuʻi leva, ʻoku hoko ia ʻi heʻeku nofo fakafāmili ko ʻaʻaku? Fēfē ʻeku kiʻi fānau, ʻoku nau maʻu e ʻulungaanga ko ia? Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe he niʻihi ko ē? Ko e hā e meʻa te u lava toʻo mai ke u fakaʻaongaʻi ʻi he ʻaho ni? Ko e foʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku ou fokotuʻu atu ko ia ʻi he efiafi ni. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e talanoa eni ki he ngaahi fāmili ʻi he kuohili, tatau tofu pea mo koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko hono hoko leva ʻoku pehē ai. Naʻa ku lave ki ai kuo ʻosi, ko e ngāueʻaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga pe ko e symbolism. Pe ko e symbolism, mahalo ko e puaki eni ko e symbolism, puaki eni ko e symbolism. Ko e ngāueʻaki e ngaahi fakaʻilonga. Ko e fuka ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena hena, ʻi hoʻo meʻa ʻoku mamata mai ki ai pe ke meʻa mai ki ai. Ko e fuka ia ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko e foʻi fetuʻu ko ena ʻoku ʻasi loto, ko e fetuʻu ia, ko e fakaʻilonga ia naʻe ngāueʻaki ʻi he kuohili ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e tuʻi ko ia ko Tēvita. Toʻo mai ʻe ʻIsileli ʻo fakaʻaongaʻi heʻenau fuka ʻi he ʻaho ni. Ke fakamahinoʻi kinautolu, ko ʻenau haʻu pea mei he hako ko ia ʻo Tēvita. Pehē leva e fakamatala ko ē ʻoku fokotuʻu atu e fakakaukau ko eni. ʻIkai ngata ʻi heʻenau ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga, ka nau toe fakahaaʻi ʻa e meʻa tatau pē ʻi heʻenau ngaahi tōʻonga pe anga fai. ʻIkai ke ngata heʻenau fetalanoaʻaki pea nau ngāueʻaki e ngaahi fakaʻilonga, ʻi he anga ko ia ʻenau fetuʻutaki, fakaʻatamai, fakatohi, mo ʻenau anga ko ē ʻenau pōtalanoa, ka naʻe toe fakahoko ʻi honau ʻulungaanga hangē ko eni. Taimi ko ē ʻoku loto mamahi ai ha taha ʻi he kau ʻIsileli, hā e meʻa ʻoku ne fai? ʻOku ne hanga ʻo haehae tokua hono vala, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Hanga ʻe he foʻi ngāue ko ia ʻo fakamahinoʻi kia kinautolu ʻoku nau sio mo vakai mai ki he tokotaha ko ia. ʻOku ʻuhinga ʻene fai ʻa e ngāue ko ia, ko e ʻuhinga ʻoku ne fakahaaʻi, ko e fakaʻilonga ʻoku ne fakahaaʻi, he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo sio ki hono loto. Tau fakahaaʻi ki tuʻa, ʻoku ʻi ai e faingataʻaʻia ʻoku fetaulaki mo e tangata ko ē. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau tele honau ʻulu, ʻa ia te tau toki talanoa tautolu ki ai ʻi heʻetau ako ko e fakamotuʻa. Ka ʻoku ʻomai e foʻi fakakaukau ko eni ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau feinga ke tau hanga ʻo vakili, pea tau hanga ʻo toʻo tahataha ʻa e ngaahi kongokonga ko ia ʻo e ʻū talanoa te tau sio ko ē ki ai, ke tau ʻiloʻi ʻa hono ʻuhinga. Pea tau ʻiloʻi ʻi ai e ngaahi tōʻonga te nau fai. Koeʻuhi ʻoku nau fai ai e ngaahi meʻa ko ia, he ko e meʻa ʻoku nau fai ko ē heʻenau laukonga, mo ʻenau fetuʻutaki, mo ʻenau anga ko ē ʻenau fepōtalanoaʻaki. Hoko atu e lau ko ia e ngaahi fakakaukau te tau sio ki ai. Ko hono hoko, sio ki he talanoa ke mahino kiate koe ʻene ʻaloʻofa. Ke mahino kia koe pea mo au ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku fonu meesi. Ko e ʻOtua ʻo e faʻa kātaki. Kapau te tau hanga ʻo lau fakakonga ʻa e ngaahi talanoa te tau lau ko ia heʻetau ako e Fuakava Motuʻa, ʻe mole leva te tau pehē leva ʻe ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e houhau. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke faʻa kātaki. Ko e ʻOtua ʻoku vave ki he tautea. Ka ʻi he taimi te tau hanga ʻo siofi kakato ai ʻa e foʻi talanoa, mei he kamata ki hono ʻosi, te tau hanga leva ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi ai ʻa e ʻulungaanga ʻaloʻofa ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOmai e kiʻi fakakaukau ko eni, ha kiʻi meʻa naʻe hoko ʻi he Fuakava Motuʻa. Talanoa ki hono taaʻi ʻaki ʻa Meliame ʻa e kilia koeʻuhi ko ʻene hanga mo ʻĒlone ʻo fakafehuʻia ʻa e mafai fakapalōfita ʻo Mōsese. Kapau ʻe ngata pē ʻeku ako e foʻi talanoa ki he taimi naʻe taaʻi ʻaki ia e kilia, ʻe ʻikai ke u aʻusia au ʻa e meʻa naʻa ku talanoa ko e ʻOtua ē ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa. Hanga foki ʻe naua ia ʻo toe ʻekeʻi e ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi fakahinohino, mo e founga fakatakimuʻa ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Mōsese. ʻA Mōsese ko ē naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo uiuiʻi, pea vaheʻi, pea fakanofo ke hoko ko e palōfita ki ʻIsileli. Ka ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua, naʻa ne hanga leva ʻo akoʻi ʻa Meliame pea sio mata ki ai ʻa ʻĒlone. ʻI he taimi ʻoku ke tuʻu tau ai, pea ke ʻakahi ai, pe ʻoku ke ʻaka ai ki he ʻakau māsila, ko e meʻa eni ʻe hoko ia. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he talanoa? Naʻe ʻikai ke pehē ia ke hoko tuʻa ʻi siʻa fononga mo siʻi ʻalu pē mo Meliame, ʻikai. ʻA tangeki, ʻe nofo ʻa ʻIsileli heni, kae ʻoua leva kuo fakatomala ʻa Meliame, pea fakafoki hono sino ke kakato, pea toki hoko atu e fononga ko ē ʻa ʻIsileli. He ko ʻenau haʻu eni mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa ʻo fou mai ʻi he moʻunga Sainai. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau ko eni. Heʻetau ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo fakavaveʻi ʻetau lau ko ia he ngaahi talanoa, ka tau hanga ʻo sio ke mahino lelei ʻa e anga ko ia e tuʻu ʻa e foʻi talanoa, mei heʻene kamata ki heʻene ʻosi. He kapau te tau ngata pē ʻi loto hē, ko e meʻa leva ʻe hoko ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e talanoa, pea te tau fakavaʻe leva ʻetau fakamatala ʻatautolu ia ʻi he pēseti pē 50 ʻo e foʻi talanoa, kae ʻikai ko ʻene kakato. ʻOfa pē ʻoku tokoni, pea ʻe tokoni ʻa e ngaahi meʻa ʻe tolu ko eni, fakataha mo e ngaahi meʻa kehe naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi, ke fakaʻaiʻaiʻi koe pea fakamāfanaʻi ho loto, pea ke hangē ko ē ke ʻuakai ke ke ako ʻa e Fuakava Motuʻa. Ke ʻuakai ki heʻene folofola. Ko hono ʻuhinga kuo ke ʻosi ʻi ai ho ngaahi meʻangāue, ʻosi ʻi ai e ngaahi guideline, ʻosi ʻi ai e ngaahi tokotaha ʻi ke hoko koe, ke ne tataki koe ʻi ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻIkai ke ngata ia ko e fakafoʻituitui. Kia koe mo ho mali mo e fānau, ʻi he ngaahi liliu ko ē naʻa tau talanoa ʻo e folofola ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻe toe mahinongofua ange ki heʻetau longaʻi fānau, kae ʻumaʻā foki hotau fanga mokopuna. ʻI heʻetau feinga ko ia ke hoko ʻa ʻapi ko e uho mo e ʻelito ia, ko e kamataʻanga ia ʻo e fakavaʻe ko ia ʻo ʻeta fānau ʻi hono ako e folofola, pea tokoniʻi mei ʻapi ʻi siasi. Te tau lave leva ʻi he hoko atu ko eni e konga ko eni, ʻo fekauʻaki pea mo e mataʻitofe mahuʻinga. ʻA ia ʻoku ʻi ai tohi ʻa Mōsese, mo e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. Pea kapau te ke meʻa ki he fakatātā ko ena naʻa ku ʻoatu, ko e Pearl of Great Price foki ia, pe ko e mataʻitofe mahuʻinga ko e hingoa ʻene ʻange ko ē ki he tohi ko eni. ʻAsi mai lea Siosefa Sāmita ʻi ʻolunga. Pea ko e tangata ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi lalo Siosefa Sāmita, ko hono hingoa ʻana ko Franklin Richard, e hingoa e tama ko ena ʻi lalo. ʻI heʻetau mataʻitofe mahuʻinga ko ia ʻatautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau maʻu e ngaahi tohi ko eni. ʻIkai, mahalo te u ʻoatu e ʻuluaki talanoa ki he puipuituʻa ko ia ki he tohi ʻa Mōsese, ko e mataʻitofe mahuʻinga ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi heʻetau fakatātā. ʻUluaki ʻasi atu foki ko Siosefa Sāmita, ʻe te u lave kia Siosefa Sāmita. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi, naʻe hili ko ia e fokotuʻu e siasi, taʻu 1830, 1831, naʻe fekauʻi ki ai ke ne hanga ʻo liliu ʻa e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Fakatonutonu. Pea ko e ngāue naʻa ne lava ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻa e tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 1 ki he vahe 6. Pea te u toki lave au ki he puipuituʻa e tohi ʻa ʻĒpalahame, heʻetau lave ko ē kia ʻĒpalahame vahe 3. Sai. ʻAsi atu leva ʻi hoʻo saati, fale paaki ʻo e siasi. ʻI he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e siasi, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu ke ʻuluaki fokotuʻu ʻi he kolo ko ē ʻoku nau ʻi ai, ha fale paaki tohi. Tau talanoa he taimi naʻe ʻi Ketilani ai, naʻe fale paaki Ketilani. Taimi ko ē naʻe ʻalu ai e kāingalotu ki Mīsuli, naʻe ʻi ai e fale paaki Mīsuli. Naʻa nau haʻu ko ia ko ē mei ai ko ē ki, tuli foki nautolu mei Mīsuli. Pea nau haʻu leva nautolu ki Nāvū. Naʻe ʻi ai e fale paaki ʻi Nāvū. ʻI Sōleki ni he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fale paaki e siasi heni. He naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e fale paaki ia ki he fetuʻutaki ko ia ʻa e kau taki pea mo e kāingalotu. ʻI he taimi lahi te foki hanga ʻe he siasi ia ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻū fakahā ko eni ke hoko ko e tohi pē taha, hangē ko e taimi mo e Fuakava, ko e mataʻitofe mahuʻinga. Pea nau hanga leva ʻo pulusi ha ngaahi konga ʻo e ngaahi liliu ko eni ʻi he ngaahi fale paaki ko ia ʻo e siasi. ʻA ia ko e meʻa tatau pē naʻe fakahoko ʻe Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko ē naʻa ne kamata ai ke liliu ʻa e tohi ko ia ʻa Mōsese pea mo e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. ʻAsi atu eni e tama ko eni ko Franklin Richards ko ena naʻa ku talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku ʻasi atu he tā ko eni. ʻA ia naʻa ku ʻuluaki ʻasi atu ʻanenai kia Siosefa Sāmita. Ko e tangata ko eni naʻe hoko ia ko e ʻaposetolo ʻi he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea hanga leva ʻe he siasi ʻo uiuiʻi, pea fekauʻi ia ke ʻalu ki ʻIngilani ʻo hoko ko e palesiteni fakamisiona, pea tokangaʻi mai ʻa e ngāue fakafaifekau mei ʻIngilani. Kimuʻa ko ē ke ʻalu ko ia ʻa Franklin Richards ko eni, naʻa ne hanga ia ʻo maʻu ha ngaahi kongokonga ʻo e ngaahi meʻa ko ē naʻe pulusi ʻe he siasi ʻi he ngaahi fale paaki ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Konga mei he tohi ʻa Mōsese, konga pea mei he tohi ʻa ʻĒpalahame, konga mei he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, konga mei he fakahinohino ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻi heʻene faʻa malanga ko ia ʻi he ngaahi konifelenisi ʻa e siasi, pea ko ʻene tohi ʻoku ʻiloa ko e King Follett Discourses, naʻa ne toʻo mei ai e ngaahi konga ʻe niʻihi. Pea ko e taimi naʻe ʻalu ai e tangata ni ko ē ki ʻIngilani, Hanga leva ʻe ia ia ʻo fokotuʻutuʻu kātoa ʻa e ngaahi kongokonga ko eni ʻi ha kiʻi tohi pē taha, pe ko e kiʻi booklet pē taha. Pea ne hanga leva ia ʻo tufa ia ki he kau papi ului mai ia ko ē ki he siasi ʻi ʻIngilani, kae ʻumaʻā foki e kau mēmipa kuo fuoloa ʻenau mēmipa ʻi ʻIngilani. Pea ko e taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai foki e siasi ke tānaki mai e kāingalotu mei ʻIngilani mo e ngaahi feituʻu kehekehe ki ʻAmelika ni. Naʻe haʻu leva ʻa e kau mēmipa ko eni mei ʻIngilani, ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi tohi ʻanautolu ia. Pea ne hanga leva ʻe Masiʻi ʻo fakahingoa e kiʻi tohi, ko e Mataʻitofe Mahuʻinga, kiʻi booklet ko eni. Ko e ʻuhinga naʻa ne hanga ia ʻo toʻo mei he talanoa fakatātā ko ia ʻi he tohi Fuakava Foʻou ʻo fekauʻaki mo e mataʻitofe mahuʻinga. Pea tokangaʻi e kau mēmipa ʻi ʻAmelika ni, ko e hā e toe kiʻi tohi kehe ia ʻoku toʻo holo ʻe he kau mēmipa ko ē kuo ō mai pea mei ʻIngilani. Ko e taimi naʻe fetukutuku mai ai e siasi ko ia ki Sōleki ni. Haʻu foki e siasi pea mei Nāvū, nau haʻu ai ki ʻAioa, nau haʻu ai ki Winter Quarters, ʻi tuʻa Arkansas. Nau haʻu leva ko ē ki ai pea nau toki haʻu ai ki he teleʻa ko eni ʻoku ʻiloa ko Sōleki he taimi ni. Naʻe toʻo mai he niʻihi ia ko eni e fanga kiʻi tohi ko eni. He nau aʻu mai ko ē ki heni, naʻe hanga leva e siasi ʻo fakatokangaʻi e fanga kiʻi tohi ko eni. Fakatokangaʻi ʻe nautolu mahalo naʻe ʻalu ha fetuʻutaki ki he siasi ki he kau taki. Mahalo naʻe ʻi ai pē ha founga naʻa nau hanga ʻo ʻiloʻi ai. Pea nau hanga ʻo fakatokangaʻi ko eni, naʻe loto leva e siasi heʻenau sio ko ē ki he ngaahi fakamatala ko eni. Pe ʻe lava ke fakatahaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ki ha tohi ke lava he kāingalotu ʻo fakaʻaongaʻi. ʻIkai ngata ʻi he taimi ko ia, kae lava ke aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko ia naʻe tuʻutuʻuni leva e siasi ki he tama ko ia ko ʻŌsoni Palati ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo e ngaahi vahe ko ia mei he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, kuo ʻosi maʻu kātoa pē ʻetau tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Mo e ngaahi fakamatala kehe ai, kae fakatahaʻi leva e fanga kiʻi kongokonga ko eni ko ē naʻe maʻu mei he tohi ʻa Mōsese mo e tohi ʻa ʻĒpalahame, mo e ngaahi konga ko ē ʻoku maʻu ʻe he siasi. Pea ʻi he taʻu 1890, naʻa nau hanga leva ʻo canonize ʻa e ngaahi Mōsese vahe ʻuluaki ki he vahe 8 mo ʻĒpalahame vahe ʻuluaki, ʻikai ke mahalo pe ko e vahe 7 ʻa ʻĒpalahame pe ko e vahe 6. Ke hoko ia ko e konga ko ia ʻo e tohi Mataʻitofe Mahuʻinga. Ko e ngāue lahi ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni ko Franklin Richards, ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Ko e tohi Mataʻitofe Mahuʻinga. ʻA ia naʻe ʻasi atu ko ena e kau ului mei ʻIngilani, pea mo e ngāue naʻe fai ko ia ʻe ʻŌsoni P. Palati. Ko e tuʻu leva ena Mataʻitofe Mahuʻinga ʻi he taimi ni. Pea ngaahi tohi ko eni. Tohi ʻa Mōsese, tohi ʻa ʻĒpalahame, ko e liliu ʻa Siosefa Sāmita, pe ko e Joseph Smith Translation, hisitōlia ʻo e Siasi, pe ko e Joseph Smith History, pea ko e hisitōlia ʻa Siosefa Sāmita, mo e ngaahi tefitoʻi tui. Ko e ʻū tohi ia ʻoku ʻi he tohi ko ē ʻoku ʻiloa ko e Mataʻitofe Mahuʻinga. Mahalo ko e tau felaʻaki fai ʻi he tau polokalama, tau talanoa ai ki he kau papi ului. Neongo tau ʻosi ʻilo ia ʻe moutolu ko ena ʻoku fuoloa mo hoko mēmipa Siasi. Ko e fehuʻi, ʻa ia ko e fē ia koā ʻa e Mataʻitofe Mahuʻinga. Ē? ʻI hoʻo ʻalu ko ia ko ē ki ho scriptures ko ena ko ē pe ko e ngaahi folofola ʻoku tau ako ai, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, Tohi Molomona, Tokāteline mo e Fuakava, Mataʻitofe Mahuʻinga. Maʻu ai. ʻI hoʻo lau ko ē ko ā pē Mataʻitofe Mahuʻinga, ko e meʻa ia te ke sio ko ē ko ia ki ai. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ʻomai ʻa e potu tohi ʻe ua ko ia ko e Mōsese vahe ʻuluaki mo ʻĒpalahame vahe 3 ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea heʻikai ke tau kamata ʻaki ʻe tautolu ia ʻa e tohi ko ia ʻa e tohi ko ia ʻa Mōsese. Te tau kamata kitautolu ia mei he tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. He ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Mōsese ia ʻo ʻomai puipuituʻa kia Sēnesi. Hanga he tohi ʻa ʻĒpalahame ʻo ʻave tautolu ki he kamataʻanga ko ia ʻo e ngāue ko ē ʻoku tefito fakaʻoniu ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko ʻeku ngāue eni mo hoku nau. Hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ʻave tautolu ki he kamataʻanga ʻo e foʻi talanoa ko eni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakakaukau ai ke tau kamata ʻaki ʻa e tohi ʻĒpalahame. Pea kimuʻa ke u lave ki he vahe 3, ʻoku ou loto ke tau talanoa ki ha puipuituʻa ʻo e tohi ʻĒpalahame. ʻA ia te u vakai pē ki heʻeku foʻi telefoni. Pehē ai e fehuʻi ko eni. Ko hai ʻa ʻĒpalahame, pea ko fē taimi naʻe moʻui ai ʻa ʻĒpalahame? ʻOmai leva e fakamatala ko ena ʻo kamata ia meia ʻĀtama mo ʻIvi ke sio ki ai. Haʻu ai kia ʻĪnoke, ko Noa pea mo e lōmaki, tau ʻa Pēpeli, pea talanoa leva kia ʻĒpalahame, pea naʻe fāʻeleʻi tokua ʻa ʻĒpalahame meimei he taʻu 2000 kimuʻa, pea ʻaloʻi mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Hanga he kiʻi timeline ko ia, pe ko e kiʻi taʻu ko ia, pe ko e kiʻi foʻi taimi ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e foʻi fakamatala naʻa ku fai, ʻo ʻoatu kiate koe ha fakafuofua fakataimi, fakataʻu, ki he taimi ko ia naʻe moʻui ai ʻa e tangata ko eni ko ʻĒpalahame. Ko e fehuʻi hoko leva te tau tali he puipuituʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Pehē ai. Naʻe anga fēfē hono maʻu ʻe he siasi ʻa e tohi ko ia ʻoku ui ko e tohi ʻa ʻĒpalahame? ʻI Siulai ʻaho 3, 1835, naʻe haʻu ai ha tangata ko Michael Chandler hono hingoa. Naʻa ne ʻomai ha foʻi mamisi pea mo ha ngaahi takainga tohi. Te u sio ange pe ko ha fakatātā ʻo e mamisi ko eni pe ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e tohi. Ko hono fakatātā ena ʻoku ʻasi atu ena. Hangē ha ngaahi fuʻu puha mate naʻe ʻi ai ʻo fakatolonga ai e kau ʻIsipite ʻi he taimi ko ē. Teuteuʻi lelei kinautolu heʻenau mate, pea nautolu ʻo faʻo ki he ngaahi puha mate ko eni ʻoku ui ko e mamisi. Pea fakatolonga ai nautolu. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko ē ʻi he fakatātā ko ena ʻoku ʻasi atu ai. Ko e puha mate pehē pe ko e mamisi pehē ʻe fā naʻe ʻomai ko ia ʻi he talanoa ko ena ʻoku ʻoatu ʻanenai ko ia ʻi he taʻu. Ke tau toe foki pē ki ai. Siulai ko ē 1835. Ko e meʻa naʻe haʻu mo e tangata ko eni ko Michael Chandler, mo e fanga kiʻi takainga tohi. Pehē naʻe ʻiloʻi ʻa e mamisi ko eni pe ko e puha mate ko eni, e foʻi takainga tohi ko eni, ʻi ʻIsipite, ʻi he ngaahi taʻu ia kimuʻa he tangata ko Antonio Lepolo, pe ko ʻAnitoni Lepolo. Ko e tama ia ko ē naʻa ne hanga ʻo maʻu ʻa e ngaahi meʻa ko eni mei ʻIsipite. ʻIkai ke ʻilo au pe naʻe anga fēfē ʻene hū meia Lepolo kia Michael Chandler, ʻa e tama ko ē naʻe haʻu mo ia. Ko ʻene meʻa fai naʻa ne tuʻu holo ʻi ʻAmelika ni ke fakaʻaliʻali ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu e lau ko ē kiʻi fakamatala pehē. Naʻe kau leva ʻa Ketilani ia ʻi ʻOhaiō he taha ʻo e ngaahi taulanga ko ia lahi naʻe fakakaukau e tangata ko eni ke ne hanga fakaʻaliʻali ai ʻa e ngaahi mamisi ko eni, pe ko e ngaahi puha mate ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻe loto lelei e tangata ko eni, ʻa Michael Chandler, ke kapau ʻe lava ha taha ke ne fakatau, ʻe lava pē ke fakatau e ngaahi meʻa ko eni. Pea ne hanga leva he palōfita ʻo fakalotolahiʻi e kāingalotu, ke nau tānaki ha sēniti ke fakatau ʻaki eni, he naʻa ne hanga ʻe ia ʻo ʻiloʻi ʻa hono mahuʻinga ʻo e fanga kiʻi takainga tohi ko eni, pe ko e papyrus ko ē naʻe ʻi ai. ʻE mahino lelei ki he palōfita hono mahuʻinga. Ka naʻe ʻikai foki haʻane silini ʻaʻana ke fakatau ʻaki. Ko ia naʻa ne hanga leva ʻo kole ki he kāingalotu, ke nau fai ha foaki, ha donate, ke maʻu ha sēniti ke fakatau ʻaki eni. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko ē ʻi he talanoa ko ia ʻi he tohi ko eni. Ko ia ko e palōfita leva mo William Phelps, W. W. Phelps, pea mo ʻŌliva Kautali, naʻa na hoko ko ia ko e sikalaipe, ki he kamata ke nau hanga ʻo liliu ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe hiki ʻi he fanga kiʻi papyrus ko ē naʻe sio ko ē ki ai. Ko e meʻa ta fiefia lahi taha Siosefa Sāmita, naʻa ne sio ai, ko e taha ʻo e ngaahi fanga kiʻi meʻa ʻe fā ko eni, ko e tohi ia naʻe fai ʻe ʻĒpalahame. Ko e fehuʻi hoko leva, naʻe anga fēfē hono hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e ngaahi tohi motuʻa ko eni? Fai foki eni ʻa e lea fakaʻIsipite. Naʻe anga fēfē hono liliu ʻe Siosefa Sāmita? ʻI he taimi ko eni fai e talanoa ko eni, ko e taʻu motuʻa ʻo e palōfita, taʻu 24 mo e konga. Kapau naʻa ke maheni pe te ke sio ha ngaahi tohi naʻa ne fai he taʻu 18, 30. Naʻa ne tohi naʻe fai kia ʻEma, naʻe hanga ʻe ʻEma ʻo pulusi mai. Naʻe ʻikai pē ke meimei mahino koā pe ko e hā koā e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Siosefa Sāmita ia ʻi he tohi naʻa ne fai ki hono hoa. He ko hono ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke ako e masiʻi ko eni. Pea kapau leva te ke hanga ʻo lau ʻa e tohi ʻĒpalahame vahe 3, mo e tohi Mōsese mo e Tohi Mahuʻinga, te ke ofo pea ke fehuʻi fē, ʻe lava fēfē ʻe ha kiʻi tamasiʻi taʻe ʻalu ki he kolisi, pe ko e high school, ʻo faʻu ha faʻahinga tohi, pea ʻomai ha faʻahinga fakamatala loloto, pea ʻo hangē ko ia ʻoku tau maʻu pē mei he ngaahi tohi ko eni. Pea lea fakamatala ko ia Ko e tali eni ʻoku ʻomai ko ē he tohi tokoni ʻa e Siasi. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he palōfita ia ʻo tala mai kia koe pea mo au mo e kāingalotu ʻa e founga ko ē naʻa ne hanga ʻo liliu e ngaahi lēkooti ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ē tohi tokoni ʻa e Siasi. ʻO hangē pē ko e ngaahi tohi folofola, pe ko e ngaahi folofola ʻoku tau ngāueʻaki ʻe tautolu. Ko e fakamoʻoni ko ia ki he moʻoni ʻo e ngaahi tohi ko eni, mo e ngaahi meʻa naʻe liliu ko ē ʻe he palōfita, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi heʻetau ako, pea mo ʻetau lotu ki he ʻEiki ʻi he tui, mo ʻetau fehuʻi ki ai pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. Ko e founga pē te ke lava ʻiloʻi ʻaki. Tau ʻilo ʻe tautolu ʻene liliu ko ē Tohi Molomona naʻe ʻoange ki ai ʻa e ʻUlimi mo e Tumimi, ke ne fai ʻaki ʻa e liliu. ʻIlo ʻe tautolu mei ai. Ko e liliu ko eni ʻoku ʻikai ke ne tala mai ʻe ia kia koe pea mo au. Te ke lava pē ke ke fakafuofua he meʻa naʻa ku tala atu ʻi hono taʻu motuʻa he tuʻunga fakaako naʻa ne maʻu. Naʻe ʻikai ke poto ia ʻi he lea faka-ʻIsipite ʻe taha mātea. Kapau ʻoku ʻikai ke meimei mahino ʻene lea fakapālangi ʻene fetuʻutaki mo hono mali, fēfē ai leva e lea faka-ʻIsipite. Pea kapau te ke toe vakaiʻi, pea ke hanga ʻo ʻanalaisoʻi, pea ke hanga ʻo siofia, pea ke hanga ʻo fulifulihi holo ʻa e ngaahi fakamatala ko ē ʻi he tohi ko eni. Te ke lava pē pea ke ʻeke ki he ʻEiki. Te ke lava pē ke ke ʻiloʻi naʻe liliu ʻa e tohi ko eni ia ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Pehē leva e fakamatala fakaʻosi ki he konga ko eni. Mahalo ko e fakamoʻoni mālohi taha ʻo fekauʻaki mo e moʻoni ʻo e tohi ʻa ʻĒpalahame, heʻikai ke maʻu ʻi he taimi ko ē ke hanga ʻo ʻanalaisoʻi ai ʻa e ngaahi fakamoʻoni fakasino ko ia, ʻa eni mo e ngaahi pepa ko ē naʻa tau talanoa ki ai, pe ko e ngaahi puipuituʻa fakahisitōlia, kae ʻo hanga ʻo lotua ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke lau ʻi he tohi, ʻi he tui, mo e fie ʻilo fakamātoato. Pea naʻa ne palōmesi te ne hanga ʻo tāpuekina koe ʻaki ʻa e tali. Sai. Fehuʻi hoko leva eni te tau sio ki ai he ʻaho ni. Pehē ai. Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe he palōfita, pea mo e ngaahi tatau ko ia ʻo e liliu naʻa ne fai ko ia mei he tohi ʻa ʻĒpalahame. Pehē ai e fakamatala. Naʻe hanga ʻe he palōfita ʻo pulusi pe paaki ha ngaahi konga mei he liliu naʻa ne fai ʻi he nusipepa ko ia ʻa e Siasi, ko e Times and Seasons, pe ko e ngaahi taimi mo e ngaahi faʻahitaʻu, kamata ʻi he taʻu 1842 ʻi Nauvoo ʻi ʻIlinoi. Ko e kamata ia. Ne liliu e ngaahi meʻa, pea ne toʻo ha ngaahi konga, ʻo ne hanga leva ʻo paaki ʻi he fale paaki ko ia ʻa e Siasi, ko e nusipepa ʻa e Siasi ʻiloa ko e Taimi mo e Kuonga, pe ko e Time and Seasons. Hoko atu e lau ko ia ai. Pehē leva ai. Ka naʻe ʻosi mahino pē, naʻe hanga pē ʻe he ʻEiki ʻe Siosefa Sāmita ʻo fakamahinoʻi ki he kāingalotu, ʻe ʻi ai e taimi te ne hanga ʻo toe pulusi ai ha konga lahi, pea mei he tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. Ka naʻe meʻapango, naʻe fakapoongi e palōfita ia, teʻeki ke ne hanga ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue ko eni. Ka nau toʻo mai leva e lea naʻe fai ʻe ʻŌliva Kautele. ʻE lava he ngaahi ngāue kotoa naʻe fai ʻe he palōfita ʻo fakafonu ha ngaahi voliume pe ko ha ngaahi tohi lahi kehekehe. Hoko atu e fakamatala ko ia maʻu tokoni ʻa e Siasi. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi tohi fakaʻIsipite naʻe maʻu heni, naʻe ʻi ai mo e ngaahi tātā fakatātā fakaʻIsipite naʻe fai. ʻAho 23 ʻo e 1842, naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo kole ange ki he tama ko Reuben Hedlock. Ko e tama ko eni ko Reuben Hedlock ko eni, naʻe poto ʻaupito ʻi he tā tongitongi. ʻIkai ke pehē ko e tā tiki. Ka naʻa ne lava ke tā tongitongi ha faʻahinga meʻa pe ko ha mataʻitohi pe fakatātā ʻi ha papa pe ko ha putuʻi ʻakau, tapu mo ʻetau talanoa, ʻo hangē ko e fai ʻe he kau tā tiki ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e maʻu tokoni ʻa e Siasi. Naʻe kole ange ki he tama ko eni, pe te ne lava ʻo tā tongitongi ha foʻi tā fakatātā ʻe tolu mei he papyrus ko ē naʻa ne maʻu, ke lava ke pulusi fakataha ia pea mo e ngaahi tohi ko ia, ko e fakamatala ko ia ʻi he tohi ʻa ʻĒpalahame. Pehē naʻe ʻosi pē ngāue ko eni ʻa e tama ko eni ko Lūpeni Hedlock ʻi he foʻi uike pē ʻe taha. Pea naʻe hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻo pulusi ʻa e meʻa naʻe ngāue naʻe fai ʻe he tangata ko eni, mo fakataha mo e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame, mo e kongokonga tohi ʻa ʻĒpalahame. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai ka naʻa ne toe hanga pē ʻo ʻomai mo e fakamatala ʻo fekauʻaki ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻaki ʻa e ngaahi fakatātā ko ia naʻe ʻomai ko ia fekau ki he tangata ko eni ko Reuben Hedlock ke ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻo paaki fakataha pea mo e tohi mataʻitofe mahuʻinga. Ko e fehuʻi leva ʻoku hoko, ko e hā leva e meʻa naʻe hoko ki he ngaahi puha mate ko eni pe ko e mummies ko eni, pea mo e papyri ko eni, pe ko e papyrus ko eni naʻe ʻoange ko ē naʻe maʻu ʻe Sāmita, pehē leva e tali ko ē naʻe fai ʻe he Siasi. ʻI he hili ko ia ʻa e pekia ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita, naʻe ʻalu leva ʻa e ngaahi mummies ʻe fā ko eni mo e ngaahi papyri ko ia ʻi ai, ʻo hoko ia ko e koloa ia naʻe foaki ange ia ki he faʻē ko ia ʻa Siosefa Sāmita ko e siʻi, ʻa ia ko Lusi Meki Sāmita. Ko e ʻuhinga ʻoku tau lava ai ki he puipuituʻa ko eni ke toe fakalahi hoʻo ʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ʻĒpalahame. Ko hono ʻuhinga ka ʻeke atu ʻe ha taha ʻi he kalasi, pe ka ʻeke atu ʻe ha taha ʻoku ʻikai ke hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi, pe ʻeke atu ʻe ha taha hoʻo fānau, pe ʻeke atu ʻe ha taha ho ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku ke lava ke ke hanga ʻo ʻoange ha puipuituʻa pe ko ha historical context Ke lava ke tokoni kia nautolu ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga mo e founga naʻa tau maʻu ai, naʻa tau liliu ai e tohi ko eni ʻo hoko ko e konga ʻo e ngaahi Tohi Tapu ʻoku tau tui ki ai mo tau ako fakaʻaho ki ai. Fiemaʻu ʻaupito ke mahuʻinga ʻa e context ko e puipuituʻa ko eni, pea toki lava leva ke ta toki ala leva ki he content, pe ko e uho mo e ʻelito ʻo e tohi, pe ko e kakano ʻo e tohi, pe ko e kanoʻi tohi, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke tau lave ki ai ʻi ʻEpalahame vahe 3. Pehē ai, ʻi he taimi naʻe pekia ai pe mālōlō ai ʻa Lusi Meki Sāmita ʻi he taʻu 1856, naʻe hoko leva ʻEma Sāmita, ʻa e mali ko ia ʻo Siosefa Sāmita, ko e tokotaha fika ua ia ke ne tauhi pe hoko e ngaahi meʻa ni ko ʻene koloa. Ka naʻe hanga ʻe ʻEma ia ʻo fakatau ʻa e māmisi ʻe fā ko eni, pea mo e ngaahi papyrus ko ē naʻe ʻi ai, ki he tangata ko ena ko A. Coombs. Pe ko Coombs. Pehē leva e fakamatala ko ia, e tali ko ia e tohi tokoni ʻa e Siasi. ʻI ai leva mo e ngaahi fakakaukau pe ko e ngaahi theory ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa naʻe hoko ki he ngaahi māmisi ko eni, pea mo e papyrus ko eni. Pehē ai, ko e ua, pe ko e pōhamate ʻe ua, pe ko e māmisi ʻe ua naʻe vela ia, ʻi he vela ko ē naʻe hoko ʻi Chicago, ʻi he taʻu 1871. Ka ʻi he faʻahi failau ko ia ʻo e taʻu 1966, naʻe hanga ʻe he tangata ko ena, ʻa ia ko e tangata naʻe palōfesa ʻUnivēsiti ʻIutā heni, ʻo ʻiloʻi ha kongokonga ʻo e tohi ko ia pe ko e papyrus ko ē ʻa ʻEpalahame, ʻi he taimi naʻa ne ʻalu ai ko ia ki Niu ʻIoke. Pea naʻe hanga leva ʻe Niu ʻIoke, pe ko e Miusiume ʻa Niu ʻIoke, ʻo foaki ange ngaahi kongokonga ko eni ki he Siasi ʻi Nōvema ʻaho 27, 1967. Ko e toenga leva ʻo e māmisi pe ko e pōhamate ʻe ua ko ē mo e ngaahi toenga ʻo e tohi ko ē, ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia ki ai. Ko e fehuʻi hoko leva, ko e hā leva ʻoku mahuʻinga ai ʻa e tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e tohi ʻa ʻEpalahame kia koe pea mo au? Pehē ai, ko e tohi ʻa ʻEpalahame ko e fakamoʻoni mālohi kia koe pea mo au fekauʻaki mo e uiuiʻi fakaʻotua ko ia ʻo e palōfita ko Siosefa Sāmita. Naʻe ʻomai e ngaahi fakamatala ko eni ʻi he taimi naʻe kamata ai ʻi ʻAmelika ni ke ako ʻe ha tokolahi ʻa e lea fakaʻIsipite, pea mo e ʻulungaanga fakafonua fakaʻIsipite. Ko e taimi naʻe kamakamata ai ke nau ako ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Kamata he kau tangata ʻatamai ia ʻo e taʻu 1800, ke nau hanga ʻo fekumi ki he malaʻe ko ē ʻoku ui ko ia ko e ngaahi meʻangāue fakaʻIsipite, lea fakaʻIsipite, tā valevale fakaʻIsipite, ʻulungaanga fakafonua fakaʻIsipite, hā fua e ngaahi meʻa kau ki ʻIsipite. Ka neongo ia, ʻa e taʻemaʻu ko ē ʻe Siosefa Sāmita ha faʻahinga ako, mo ha faʻahinga teuteu, mo ha faʻahinga fakahinohino pe tokoni ʻi he ngaahi lea ko eni, pe ʻilo ki he lea fakaʻIsipite, mavahe mei heʻene liliu ko ia Tohi Molomona, naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e ngaahi papyrus ko eni pe ko e ngaahi takainga tohi ko eni. Ko e ʻilo, pea mo e poto, mo e malavalava, mo e ivi, mo e founga naʻa ne fai ʻaki e ngāue ko eni, naʻe maʻu pē ia ʻi he mālohi mo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, fakataha pea mo e tuiaki, mo e vili taʻeʻunua, pea mo e tui ko ia naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni, ko Siosefa Sāmita. ʻOku fakahā mai kiate kitautolu ʻe he tohi ʻEpalahame ha ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ia, naʻe misiteli ia ki he kāingalotu ko ia ʻo e Siasi taimi ʻo Siosefa Sāmita, pea mo e kāingalotu ʻo e ngaahi siasi ʻi he taimi ko ē ʻo Siosefa Sāmita. ʻOku hanga ʻe he ngaahi tohi ko eni, Mōsese pea mo ʻĒpalahame tau lave ki ai he ʻaho ni, ʻo ne hanga fakamaamangiaʻi ha ngaahi potu folofola faingataʻa ʻoku tau fepaki pe ʻilo fetaulaki mo ia ʻi he ngaahi Tohi Tapu ko ia ʻoku tau ngāueʻaki. Ko ha kiʻi puipuituʻa ia ʻoku ou ʻoatu ʻo fekauʻaki mo e tohi ʻa ʻĒpalahame. Te tau ʻalu leva ki he tohi ʻĒpalahame ʻi he taimi ni, vahe hono tolu. Te u loto ke u kamata ʻaki ʻa e tohi ʻĒpalahame vahe 3, ʻa e veesi hono 15 pē ʻa hono fakalea. Pea naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki kiate au, ʻE ʻĒpalahame, ʻoku ou fakahā atu ʻa e ngaahi meʻa ni kiate koe ʻi he teʻeki ai ke ke ʻalu ki ʻIsipite, koeʻuhi ke ke lava ʻo fakahā ʻa e ngaahi lea ni kotoa pē. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē te tau talanoa ki ai ʻi ʻĒpalahame vahe 3, naʻe ʻi ai e ʻuhinga mo e taumuʻa ʻa e ʻEiki ki he ngaahi meʻa ko eni ʻo fekauʻaki mo ʻĒpalahame. ʻA eni ʻoku ʻasi he vahe, he veesi 15. Manatuʻi foki naʻe hola ʻĒpalahame mo Sela ki ʻIsipite. Ko e ngaahi fakamatala te tau talanoa ki ai ko hono teuteuʻi pe ko hono akoʻi. Hangē ha MTC kia ʻĒpalahame. Hangē ha teuteu ʻalu ngaahi fekau. Akoʻi ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ne ʻilo ki ai, ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ne lea ʻaki, ʻi he taimi ko ē ʻe ʻalu atu ai mo hono hoa ki ʻIsipite. ʻOfa pē ʻoku mahino lelei ʻeku talanoa ki he veesi 15. ʻI hoʻo ako, te ke fehuʻi kia koe, ko e hā hono ʻuhinga meʻa naʻe ʻoange ai e ngaahi fakamatala ko eni kia ʻĒpalahame? Mavahe mei he ngaahi ʻuhinga ko ē tefitoʻi moʻoni naʻa ne ʻilo ʻi he ngaahi veesi te tau talanoa ki ai. Ka naʻe fakataumuʻa ia ke mateuteu ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ou manatu he taimi ko ē kimuʻa ke u ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Ko e lēsoni ngāue fakafaifekau he taimi ko ē naʻe lēsoni 15. Kapau ʻoku tonu ʻeku manatu. Pe 13, ta pehē pē 13 ki he 15. Pea naʻe fiemaʻu ke ke ako maʻuloto ʻe koe e foʻi lea ki he foʻi lea. ʻA e fakamatala mo e ngaahi fehuʻi. Pea makatuʻunga mei ai ʻa e hoko ko e faifekau ʻoku lavameʻa ʻi he ngāue fakafaifekau. Pea fai leva e ako ē ko eni kimuʻa he ngaahi uooti pē ko ē mo e ngaahi kolo naʻa mau tupu hake ai ʻi Tonga. Pea ʻosi ko ia pea toki fai leva e fakatahaʻi ko ia ʻo vahevahe e kau faifekau. Ko e faʻahinga fakakaukau tatau ʻoku ʻomai he tohi ʻĒpalahame vahe 3 kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ka tau sio leva ki he veesi ʻuluaki mo hono ua, ʻĒpalahame 3 ʻuluaki ki he ua. ʻUluaki ʻoku pehē: Pea ko au ʻĒpalahame naʻa ku maʻu ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi. Kamata ʻaki e talanoa ʻa ʻĒpalahame ia, naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi. Hangē tofu pē ko ē he tā ako he Tohi ʻa Molomona. Naʻe ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻa e ʻUlimi pea mo e Tumemi. Hoko atu e talanoa ki he veesi ʻuluaki. ʻA ia kuo tuku mai kiate au ʻe he ʻEiki ko hoku ʻOtua ʻi ʻUa ʻo e kau Kalitia. ʻIkai ke ngata he ʻoange ko ia ʻUlimi mo e Tumemi, toe talanoa mai ʻa ʻĒpalahame ki he tokotaha naʻa ne ʻoange. ʻOku ʻikai ko ha taha ʻi hono fāmili, ʻikai ko ha taha naʻe nofo he feituʻu naʻe nofo ai. ʻOange hangatonu ʻe he ʻOtua. Pea toe fakamatala veesi ʻuluaki ki he feituʻu fakasiokālafi ko ia naʻe nofo ai ʻa ʻĒpalahame. Ko e feituʻu ko ia ko ʻUa ʻi Kalitia. Ko e feituʻu ia ko ia naʻe nofo ai ʻa ʻĒpalahame. Sai. Kapau leva ʻoku tau pehē ke tau sio ki heʻetau mape, ke tau sio ange pe ʻoku ʻi ai ha mape ʻe ʻasi ai ʻa ʻUa ko ia ʻo Kalitia. Te u ʻalu ki heʻeku telefoni, ke u ʻasi atu ʻa e mape. Ko e mape ena. Kapau te ke sio ki ʻUa ʻoku tuʻu ia ʻo ofi ki ʻolunga ʻaupito ʻi he konga lanu melomelo ko ia ʻo e fakatātā. Pea haʻu ai ki tototi ai, ʻo toki ʻalu e foʻi laine ʻuliʻuli ko ena ʻe ua vaeua ko ena. Ko e feituʻu ia naʻe tupu ai ʻa ʻĒpalahame ʻi heʻetau talanoa ʻi he folofola. Pehē leva he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tuʻu leva ʻa ʻUa ʻi fē ia? Ko e fakamatala ko ē ʻa e kau tangata ʻiloʻilo, ngalingali ko e feituʻu fakaonopooni ʻe ua, ʻi Sīlia pe ʻi Turkey. Ko e feituʻu ia ʻe ua ngalingali naʻe tuʻu ai. Pea ʻoku tokolahi leva e niʻihi ʻoku nau pehē naʻe tuʻu ʻi Sīlia, pehē e niʻihi naʻe tuʻu ʻi Turkey. Ka ko e mape ko ē naʻa ku ʻoatu, ko e mape ia ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa ʻo e feituʻu ko ia ʻoku pehē naʻe tupu ai ʻa ʻĒpalahame. Veesi hono ua ʻoku pehē: Pea naʻa ku mamata ki he ngaahi fetuʻu ʻoku fuʻu lalahi, pea ko e taha ʻo kinautolu naʻe ofi ki he taloni ʻo e ʻOtua, pea naʻe lahi ʻa e ngaahi fetuʻu lalahi naʻe ofi ki ai. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa ʻĒpalahame ʻi heʻene maʻu ko eni ʻa e ʻUlimi mo e Tumimi, naʻa ne sio ia ki he ngāue fakameaʻa ko ia ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi ngāue ko ia ʻa hono toʻukupu, ki hono faʻu ko ia ʻo e ʻunivēsi, pea mo e ngaahi galaxy kehekehe ʻo e ʻunivēsi. Pea ne hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi palanite ʻoku lalahi, ʻoku ʻi ai e ngaahi palanite ʻoku mitiume, ʻoku ʻi ai e ngaahi palanite ʻoku iiki. Pea ne fakatokangaʻi leva e ngaahi palanite lalahi, ʻoku ʻi ai e foʻi palanite ia ʻe taha ai ʻoku tuʻu ia ʻo ofi ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi he veesi ʻuluaki mo e ua. Ko e fakamāʻopoʻopo eni te u ʻoatu ko ē he veesi 3, vahe 3, veesi 3 ki he 7. Ko hono ʻuhinga foki hangē ko e meʻa naʻa ku falala ko e ʻuhinga ko e taimi. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe ʻoku mou loto pē ke u lau atu ha niʻihi mei he ngaahi veesi ko eni, pe te u hanga pē ʻo fakamāʻopoʻopo atu, ʻo hangē ko ia ko ʻene ʻasi atu ʻi hoʻo saati. ʻE sai pē ke mou fetuʻutaki mai, ke u sio ki ai, pe ko e hā homou loto. Mahalo te u kamata pē ke u lau pē ha kiʻi veesi pē, pea ʻosi ko ia pea tuku ia kia koe ke ke hanga ʻe koe ʻo fakaʻosi ʻa e ʻū veesi ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi he vahe 3. Sai pē ke u kamata mei he veesi hono 3. Ka te u ngāueʻaki ʻeku telefoni, pea ʻosi ko ia pea u haʻu leva ki he foʻi slide ko eni ʻoku ʻasi atu e fakamāʻopoʻopo. Pehē ʻeku telefoni. Pea naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki kiate au, ko e ngaahi fetuʻu pule ē. Manatuʻi naʻe sio ʻa ʻĒpalahame ʻoku ʻi ai e ngaahi fetuʻu lalahi ʻoku nau lahi. Ē? Pea nau ofi ki he ʻOtua. Tau ʻafioʻanga ʻOtua. Pea talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ngaahi fetuʻu lalahi ko eni ʻoku ke sio ki ai, ko e fetuʻu pule eni. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko ē hono 3 pehē ai. Ko e hingoa, ko e ngaahi fetuʻu, pea ko e hingoa ʻo e fetuʻu lahi ko Kōlapa. Koeʻuhi he ʻoku ofi ia kiate au. He ko au ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua, kuo u fokotuʻu ʻa e fetuʻu ko eni ke puleʻi ʻa e ngaahi fetuʻu kotoa pē, ʻa ia ʻoku kau ki he faʻahinga tatau mo ia ʻoku ke tuʻu ai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa e palanite, pea mo e fetuʻu, ʻo fetuʻu kotoa. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e foʻi palanite ko eni ʻa Kōlapa, ʻa ia ko e ofi taha ia kiate au ʻi he ngaahi palanite mo e ngaahi fetuʻu ʻo e ʻunivēsi ʻoku ke sio ki ai. ʻO lele mei ʻa Kōlapa ki he foʻi fetuʻu, pe ko e palanite ko ē ʻoku ke tuʻu ai, ko e tama eni ʻoku pule. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e fokotuʻutuʻu, ʻa e order. Ē? Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ko ē ʻa e anga fokotuʻutuʻu ʻa e palanite. Kamata mei Kōlapa lele mai kia ʻĒpalahame fetuʻu tuʻu ai ki māmani, pea tau toe sio mei māmani ki Kōlapa. ʻI heʻetau sio ʻatautolu, heʻetau ʻilo fakaonopooni, ko e ngaahi palanite pē ʻe niʻihi tau hanga ʻo ʻiloʻi. Tau sio ki māmani, ko Mēkuli, ko Maʻasi, ko Siupita, ko Vēnusi, ko Puluto. Ngaahi palanite kuo ʻiloʻi ko ē ʻe he kau ʻatamai ia ko ia ʻi onopooni. Ka talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi palanite mo e ngaahi fetuʻu mei ʻa Kōlapa kia koe. Ko e fakamatala ko ē naʻa ne ʻoange ʻi he veesi 3. Hoko atu he veesi 4. Pea naʻe folofola mai kiate au ʻi he ʻUlimi mo e Tumi ʻo pehē, ʻOku fai tatau ʻa Kolapa mo e anga ʻo e lau taimi ʻa e ʻEiki, ʻo fakatatau ki hono ngaahi kuonga mo e ngaahi faʻahitaʻu ʻi heʻene ngaahi takamilo, pea mo e takamilo tuʻo taha, ko e ʻaho ʻe taha ia ki he ʻEiki. ʻOsi pē ʻene talanoa ki he fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e tuʻunga ʻo e palanite takitaha. ʻOku ʻikai ke noaʻia. ʻAlu mei he ʻEiki ʻo fakahoko ka ʻalu ai ki Kolapa ki he ʻafioʻanga ko ia. Pea ne toe talaange leva, ko e lau taimi ʻa e ngaahi palanite ko eni ʻe kehekehe mei māmani ʻo ʻalu ai ki ʻolunga. ʻO makatuʻunga e foʻi meʻa ko eni ʻe ua, ʻa e lau taimi. Pea tau ʻalu ki he ʻaho, ʻoku makatuʻunga ia mei he taimi ko ē ʻoku vilo ai pe takamilo ai e foʻi palanite. Pe ko e rotation ʻi he lea fakapilitānia. Pehē kau tangata ʻatamai ia, ʻoku vilo takai e foʻi māmani ʻi heʻene foʻi takamilo ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻaho, ʻa e houa ko ia, ʻa e poʻuli mo e ʻaho. Ha? ʻUhinga ʻoku tau maʻu e ʻaho, houa 12, poʻuli, houa 12. He ʻoku vilovilo takamilo e foʻi māmani ʻi hono axis. Kole fakamolemole ki he kau tangata ʻiloʻilo fakaʻasitalōnoma. Naʻa ku ʻaʻa atu au ho malaʻe. Ko e fakaʻuhinga ʻoku ou fai ʻe au mei he folofola ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻEpalahame vahe 3. Pea ʻoku ou tui ʻoku na kāinga pē. Pea mo e meʻa ko ē ʻoku ke laveʻi mo ʻiloʻi ʻo fekauʻaki mo e ʻilo fakaonopooni ko ia ki he ʻasitalōnoma. Pehē leva ʻe he ʻEiki, ʻikai ke ngata ʻi heʻene takamilo ko ia ʻi hono tuʻunga, kae toe takatakai ʻa e palanite ia ʻi he laʻā ʻa māmani. ʻA ia ʻoku takatakai e palanite ʻi he laʻā he ʻaho ʻe 365. ʻO maʻu ai ko ia ʻa e taʻu ʻe taha ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi heʻetau lau taimi ko ia ʻi māmani. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia, kātaki hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e folofola. Pehē leva ai, ʻo fakatatau ki he anga ʻo ʻene lau taimi, ko e taʻu ʻe 1000 ʻo fakatatau ki he lau taimi, kuo tofa ki he maama ʻoku ke tuʻu ai. Te u toe lau mai mei ʻolunga ke toe mahino lelei foʻi fakamatala pehē. ʻOku fai tatau ʻa Kolapa mo e anga ʻo e lau taimi ʻa e ʻEiki ʻo fakatatau ki hono ngaahi kuonga, mo e ngaahi faʻahitaʻu, ʻi heʻene ngaahi takamilo, pe ko e takamilo tuʻo taha, ko e ʻaho ia ʻe taha ki he ʻEiki. ʻO fakatatau ki he anga ʻo ʻene lau taimi, ko e taʻu ʻe 1000 ʻo fakatatau ki he lau taimi kuo kotofa ki he maama ʻoku ke tuʻu ai. Ko e ʻuhinga foʻi fakamatala pehē. Ko e taʻu ʻe 1000 ko ia ʻa e takai ko ē ʻa māmani ko ē ki he laʻā, tatau pē ia mo e foʻi ʻaho ʻe taha ʻi he takai ko ia ʻa Kolapa. Vave ange tautolu, tōʻohi ange pea tuai ange ʻa Kolapa. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e kehekehe ko ia ʻi he lau taimi. Te u feʻunga pē toki lau ko e toenga, ka te u ʻoatu ʻa e fakamāʻopoʻopo ko ia veesi 3 ki he veesi. Talanoa ki hono fokotuʻutuʻu e ngaahi palanite ʻo kamata mei Kolapa ki māmani, mo e faikehekehe ʻo e ngaahi palanite. Talanoa ki he vilo takai, pe ko e rotation, pea mo e takatakai ko e revolution. ʻA ia ʻoku revolve ʻa māmani he ʻaho 365 ki he laʻā. ʻA ia ʻoku pehē leva e fakamatala ko eni ʻi he veesi hono 6, ʻa ia ʻe te ke toki lau ko ē ki ai. Te u ʻalu ki he veesi hono 8 pehē ai. Pea ʻo ka ʻi ai ʻa e ongo moʻoni ni, ʻe ʻi ai mo e moʻoni ʻe taha ʻoku māʻolunga ange ʻi ai. Ko e ongo moʻoni ni ko eni fokotuʻutuʻu pe ko e ʻōta ko ia palanite, mo e anga ko ia kehekehe ʻo e lau taimi. Toe pehē leva e fakamatala atu. ʻOku toe ʻi ai mo e foʻi moʻoni ʻe taha ʻoku māʻolunga ange ʻi he ongo moʻoni naʻa ku lau ki ai pehē. ʻE ʻi ai ʻa e maama ʻe taha ʻoku toe fuoloa ange ʻa hono lau taimi. Kapau ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe ua, ʻo māʻolunga ange ʻa e taha ʻi he taha, ʻe ʻi ai mo e ngaahi meʻa lalahi ange ʻi ai. Ko ia ko Kolapa, ko e lahi taha ia ʻi hono kotoa ʻo e ko e kau vimi, ʻa ia ʻoku ke mamata ki ai koeʻuhi ʻoku ofi taha ia kiate au. Tangata ʻEiki. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻi lalo ʻi tau kamata mei ai, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe taha ia ʻe māʻolunga. Pea ko e meʻa ko ē te ai meʻa ʻe taha, makaleo ʻalu fakalakalaka mo e fakahokohoko ko ia ke aʻu ki Kolapa. Talu kau ki he siasi ko eni mo fanongo ʻi he talanoa ko ia ki he lau taimi, naʻe ʻikai pē ke loko mahino lelei kiate au ʻa hono ʻuhinga. Toki hanga ʻe he veesi ko eni ʻo fakamaʻalaʻalaʻi kiate au ʻa e ʻuhinga ʻo e fakamatala ko eni. Hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi he vave ʻetau taimi. Ko e konga ua leva eni ʻo e fakahā naʻe fai ko ia kia ʻĒpalahame. Konga ʻuluaki ena tau sio ko ē ki ai. Sio ki he ngaahi ngāue fakameʻaʻeiki mo e palanite, mo e lau taimi, mo ʻenau faikehekehe. Neongo ʻenau, ko e ʻuhinga ʻenau faikehekehe, he ʻoku fokotuʻu nautolu ko e ngaahi tuʻunga pau, in order, ngaahi tuʻunga pau, ʻi he anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e ʻunivēsi ko eni. Ko e konga eni hono ua e fakahā naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame vahe 3, ʻa ia ʻoku kamata e veesi 11 ʻoku pehē ai: Ko ia ko au ʻĒpalahame, naʻa ku fakatau folofola ki he ʻEiki, ko e mata ki he mata. ʻIkai ke toe sio ena ʻĒpalahame ia ʻi he ʻUlimi mo e Tumemi. Konga hono ua eni ia, kuo na fepōtalanoaʻaki naua pea mo e, pea pehē leva: ʻO hangē ko e fetalanoaʻaki ʻa e tangata ʻe taha mo e tangata ʻe taha. Pea naʻa ne fakahā kiate au ʻo kau ki he ngaahi meʻa kuo ngaohi ʻe hono toʻukupu. Veesi 12 ʻoku pehē ai: Pea naʻa ne folofola mai kiate au, ʻE hoku foha, ʻe hoku foha. He taimi te tau sio ai ki he tohi ʻa Mōsese naʻa ne ngāueʻaki ʻa e lea tatau. Naʻe mamata ʻa ʻĒpalahame ki he ngaahi ngāue fakaofo naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea ne ʻiloʻi ʻa e faʻahinga poto maʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e maama pea mo e moʻoni kotoa pē. Maʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea fakatumutumu ʻa ʻĒpalahame ʻi heʻene ngāueʻaki e foʻi lea ko ia, ʻe hoku foha. Naʻe ʻikai ke faingataʻa ke pehē mai ʻĒpalahame, pe pehē mai ʻeku tamaioʻeiki, pehē mai pē ko ʻeku palōfita. Naʻe pehē mai ʻe ia, ʻe hoku foha. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahinoʻi kia ʻĒpalahame, neongo naʻe ʻuhinga e ngaahi ngāue fakameʻa ko eni, naʻe fakataumuʻa kotoa pē ia kia ʻĒpalahame. Koe pea mo au. He ko koe pea mo au, ko hono foha pea mo hono ʻofa. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke mahino ki ai. ʻOua te ke ʻāvea koe ʻi he ngaahi meʻa naʻa ke sio ai. Ka ʻoku ou tala atu ʻa e ngaahi meʻa ni ke ke ʻiloʻi naʻa ku ngaohi e ngaahi meʻa kotoa ko eni maʻau. He ko ho mahuʻinga ko koe kiate au, ʻoku ke tatau pē koe, pe ʻoku māʻolunga ange, pe mahuʻinga ange koe ha toe meʻa, he ko ho foha. Ko ʻetau identity ia, pe ko e anga ia ʻa hotau, ʻoku ʻiloʻi tautolu, ko e foha tautolu, fānau tautolu ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe mafao atu ʻa hono toʻukupu, vakai te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa. Pea naʻa ne ʻai hono toʻukupu ki hoku mata. Pea naʻa ku mamata ki he ngaahi meʻa ʻa ia kuo ngaohi ʻe hono toʻukupu, ʻa ia naʻe lahi. Pea naʻe tupu ʻo lahi ia ʻi hoku ʻao. Pea naʻe ʻikai te u faʻa mamata ki hono ngataʻanga ʻo ia. Sio pē ʻa ʻĒpalahame he ʻUlimi mo e Tumemi ki he anga e fokotuʻutuʻu ko ia e ngaahi palanite, mo e kehekehe ʻo e lau taimi mo e hā fua. Toki hanga ʻe he ʻEiki ʻo ala mai ki hono foha. Pea toki lava leva ʻa ʻĒpalahame ke sio, ʻo ʻikai ke ne lava ia ʻo makupusi ʻa e lahi fakafaufaua mo fakaofo ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he. Veesi 14 ʻoku pehē ai: Pea ko e taimi poʻuli ʻa ia naʻe folofola ʻaki mai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi folofola ni kiate au, te u fakatokolahi koe pea mo ho hako, ʻi mui ʻiate koe. Ke hangē ko e ngaahi meʻa ni, pea kapau ʻe ʻikai te ke lava ʻo lau ʻa e lahi ʻo e ʻoneʻone, ʻe pehē ʻa e tokolahi ʻa ho ngaahi hako. ʻOange ai pē ʻe he ʻEiki ʻa e tāpuaki ko eni maʻa ʻĒpalahame. Sio ki he ngaahi fetuʻu, pea mo e ʻunivēsi, pea ke sio ki he ʻoneʻone kotoa ʻo e tahi. ʻE pehē tofu pē ʻa ho ngaahi hako. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ohi mai koe ʻi he papitaiso ki he ongoongolelei ke hoko ai koe ko e hako ʻo ʻĒpalahame, pe ʻoku ke hoko ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻi he toto. Te tau ʻai ke sio, ʻe hoko ʻa māmani kotoa pē ʻi heʻenau fou ko ia ʻi he ongoongolelei, ko e hako kinautolu ʻo ʻĒpalahame. Holo e veesi 16 ki he veesi 12 pehē ai: Kapau ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe ua ʻe māʻolunga ange ʻa e taha ʻi he taha, ʻe ʻi ai mo e ngaahi meʻa lalahi ange ʻi ai. Ko ia ko Kolapa, ko e lahi taha ia ʻi hono kotoa ʻo e kau vimi, ʻa ia kuo ke mamata koe ai, koeʻuhi he ʻoku ofi taha ia kiate au. Ka neongo ia, naʻa ne fakatupu ʻa e fetuʻu lahi ange, ʻo hangē foki kapau ʻe ʻi ai ha ongo laumālie ʻe ua. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki ʻa e talanoa ko ia ki he ngaahi palanite mo e ngāue naʻe fai ʻe hono nima, ke ne akoʻi ai ʻa e lēsoni mahuʻinga ko ia fekauʻaki pea mo e laumālie ko ia ʻo koe pea mo au. Kapau ʻoku kehekehe ʻa e palanite heʻene fakahokohoko, hanga leva ʻe he ʻEiki pehē, ʻEiki, ko ha faingamālie eni ke u ʻoange kia ʻĒpalahame ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi pē, te u toe lau mei muʻa ke mahino lelei. Ka neongo ia, naʻa ne fakatupu ʻa e fetuʻu lahi ange, ʻo hangē foki, ko e foʻi analogy eni, ko e foʻi fakatātā. Kapau ʻe ʻi ai ʻa e ongo laumālie ʻe ua, pea ʻatamai poto ange ʻa e taha ʻi he taha. Pea neongo ʻoku ʻatamai poto ange ʻa e taha ʻi he taha, ka ʻoku ʻikai hano kamataʻanga Ka ʻoku ʻikai hano kamataʻanga ʻo e ongo laumālie ni. Naʻa na ʻi muʻa, ʻe ʻikai hano ngataʻanga te na ʻi ai ʻamui. Ka ʻoku na noulami pe taʻengata. Tala leva ʻEiki, ʻi he faikehekehe ʻo e ngaahi palanite, ʻoku pehē tofu pē ʻa e faikehekehe ʻo e tangata pe ko e laumālie ko ē mei he laumālie ko ē. ʻO hangē tofu pē ko e faikehekehe ʻa e palanite. Pea ne talaange leva ki ai, hangē ko ia ko kinautolu ʻoku nau kau ki he siasi ko eni, ko e intelligence pe ko e meʻa ko ia naʻe ngaohi mei ai ʻa e laumālie ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga ʻona, pea ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Sai, ʻoua te ke toe fehuʻi mai koe kiate au pe naʻe maʻu meʻa mei fē ia. Tau fakamatala pē he meʻa ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā mai ko ē kia koe pea mo au. Ko e ʻelemēniti ko ia naʻa ne fakaʻaongaʻi ke ngaohi ʻaki ʻa hotau sino fakalaumālie ʻi he maama fakalaumālie. Ē? Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga ʻona pe hano ngataʻanga. Pea tau nofo ko ē he maama fakalaumālie, ko e ngaahi fānau fakalaumālie kotoa. Naʻa tau kehekehe. Naʻe poto ange laumālie ko ē, laumālie ko ē. Poto ange foʻi laumālie ʻe taha ʻi he ongo tama lōua ko ē. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ke mahino kia ʻĒpalahame, ʻo hangē ko ʻene talanoa ko ia ki he ngaahi palanite. Ko e vakai eni ko e foʻi veesi naʻa tau talanoa ki ai, ko ē naʻa ku lave ki ai. Ko e intelligence ʻoku taʻengata ia. Ka ko e ʻuhinga ko e foʻi lea ko e intelligence, ko e maama mo e moʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga he taimi naʻa tau ʻi he maama fakalaumālie hoko ngaahi laumālie, pehē naʻe lahi ange meʻa naʻe ngaohi ʻaki koe, meʻa naʻe ngaohi ʻaki au. ʻOku ʻuhinga ia naʻa tau hanga ai ʻo ako ai. Pea naʻa tau fakatupulaki ai ʻi he maama mo e moʻoni. Ko e meʻa naʻa tau kehekehe ai. Sai. Tau haʻu tautolu ki māmani. Pea tau sio leva ange ʻetau nofo fakasiasi ʻetau ʻi māmani. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kehekehe, kehe pē ʻa e tama ko ē ʻene ʻilo mei he tama ko ē. ʻI ai mo e tama taha ʻoku toe sai ange ʻene ʻilo ʻana he ongo tama lōua ko ē. Ko hono ʻuhinga, ko e maama mo e moʻoni ko ia naʻe ʻoange kia nautolu. Naʻe tatau pē, ka naʻe ngāueʻi kehe ia ʻe he tama ko ia ʻoku ne maʻu e maama mo e ko ia. Te tau toki lave tautolu ki he ʻū veesi ko ē ki mui anga ko ē ʻena felāveʻi. Ka ko e fakamāʻopoʻopo e ngaahi veesi ko eni. Ko e konga leva ʻe taha ʻoku pehē ai. ʻI he taimi te ke fakaʻaongaʻi ai ʻa e maama mo e moʻoni ʻoku ke maʻu, te ne toe lava ke fakalahi atu ia kiate koe. Ē? Taimi ko ē te ke ngāueʻaki e maama mo e moʻoni ʻoku ke maʻu, te lava pē ʻe he ʻOtua ia ke fakalahi kiate koe. ʻOku ʻikai foki ke tau ako ʻe tautolu e Fuakava Motuʻa ke pehē, ke tau ako ko hai ʻoku lahi taha ʻene ako, ko hai ʻoku vave taha ʻene ako, ko hai ʻoku ʻilo lahi taha ki he Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻuhinga ʻetau ako ʻi he Fuakava Motuʻa mo e ngaahi folofola ʻa e ʻEiki, ke tau hoko. It's a sense of becoming. Ke tau hoko ʻo tatau mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ako. Ke hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni e maama mo e moʻoni ʻo liliu hotau natula, ʻo liliu hotau ʻulungaanga, ʻo liliu ʻetau tōʻonga, liliu ʻetau lea, liliu ʻetau fakakaukau. He taimi ko ē te tau hanga lava ʻe he maama ʻo liliu tautolu, pea tau hoko leva tautolu ko e tangata kehe. ʻIkai ke tau toe tangata fakakakano ka tau tangata fakalaumālie. Pea te hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toe ʻomai ʻa e maama mo e moʻoni ʻoku lahi ange. Pea fakatupulaki, pea fakautuutu ʻetau fakalakalaka, ʻa e ngaahi laumālie ko ē, pe ko e tangata ko ē, mei he tangata ko ē, fefine ko ē, mei he fefine ko ē. Ka ʻoku leva tau aʻu ki ha tuʻunga te tau hangē ai ko e ʻOtua, ʻo maʻu ʻa hono kakato ʻo e maama pea mo e moʻoni. Te tau toki talanoa ki he mahuʻinga mai talanoa ki he tohi ʻa Mōsese. ʻI he taimi ko ia ko ē naʻe, mahalo te u toki lave pē ki he tohi ʻa Mōsese. Ka ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Ko e faikehekehe ko ē naʻe hoko tautolu ʻi he maama fakalaumālie, tau kei hoko ko ē, ko e foha fakalaumālie, fakalaumālie, maʻu sino fakalaumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻomai leva e laumālie ko ia ʻo hō mai ʻe he ʻOtua ki he sino ko ē naʻe ngaohi mei he kelekele. ʻO hoko leva ia ko e soul of man, ko e moʻoniʻi laumālie. Ko e moʻoniʻi laumālie, ko e ongo sino kehekehe ʻe ua. Ko e laumālie mo e fakamatelie. Pea toe ʻomai pē kehekehe ko ē heʻetau nofo ko ia ʻi he māmani ko eni. Tau sio pē atu ʻi ʻapisiasi. Tau ʻalu ki ʻapisiasi, tau tau he ngaahi kalasi, tau ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai pē tama ia pe ko e fefine pe ko e kiʻi toʻutupu ʻoku makehe atu ʻene ʻilo ʻana ki he ngaahi meʻa ʻo e ongoongolelei. Ko hono ʻuhinga foki naʻa ne hanga ia ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e maama mo e moʻoni. He ʻoku maʻu e maama mo e moʻoni ko ia. Pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e maama mo e moʻoni. ʻI heʻetau faʻa ako ko ē ki he maama mo e moʻoni ko ia, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e maamangia mo e fakatupulaki ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻEpalahame vahe 3 veesi 18 ʻoku pehē ai: Pea naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki kiate au, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo moʻoni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e laumālie ʻe ua, pea ʻe ʻatamai poto ange taha ʻi he taha, pea ʻe ʻi ai ha taha ʻe ʻatamai poto ange ʻia kinaua. Ko e anga leva ʻetau fakatuʻutuʻu. Poto ange tama ko ē, tama ko ē, ʻi ai tama taha poto ange na, ʻi ai tama taha poto ange foʻi toko tolu ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko e ʻEiki ko ho ʻOtua au, ʻoku ou ʻatamai poto ange au ʻiate kinautolu pe ʻiate kimoutolu kotoa pē. Ko ʻetau fakalakalaka ia. Tau sio ki he kau taki ko ē hotau siasi, kehe atu ʻenau ʻilo ki he ongoongolelei ko eni. ʻA e ngaahi tokāteline, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻa e hono fokotuʻutuʻu e siasi, ʻa e ngaahi polokalama, ʻa e anga ko ē ʻenau fehuʻufaki. ʻa e polokalama welfare ʻa e siasi, ko hono ngāueʻaki e paʻanga ʻa e siasi ke tokoniʻi e paea mo e masiva. Ko hono ʻinivesi e paʻanga ʻa e siasi ke toe fakatupulaki mai ha paʻanga ʻoku lahi ange. Ko e ngaahi tokoni humanitarian ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko fakanatula ʻe he ngaahi puleʻanga. Maʻu he kau tama ko eni ʻa e maama mo e moʻoni ʻoku kehe atu ia. Meʻa ko ē pea mo au. Ko e fakatuʻutuʻu pē talanoa ko eni ʻoku tau talamai he veesi. Pea ʻalu ai ʻo aʻu, ka ko e ʻOtua ʻoku kanokato ai. Taʻane ʻoku ne ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, mei ʻAofa kia ʻOmeka. ʻIlo lelei ia ʻe he ʻOtua, he kuo kanokato ia. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē ʻe he ʻOtua ke mahino kia ʻEpalahame, ʻa e felāveʻi ʻa e ngāue fakameʻa hono nima, mo e ngāue mahuʻinga taha naʻa ne fai, ko hono fakatupu fakalaumālie kitautolu. Mo e anga fakalakalaka naʻa tau fai ʻi he mafa, mo e faʻahinga fakalakalaka te tau fakahoko tatau pē ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ako ʻa ʻEpalahame mo Mōsese, teʻeki ke tau ala kia Sēnesi. Ke mahino lelei kia koe ʻa hota tupuʻanga. Mo e mahuʻinga ʻo e ngāue naʻa ne fai, naʻe fakataumuʻa pē ia kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia. Te u ʻoatu e ngaahi fakatātā pe ko e ngaahi example ko ia poto fakaʻaufuli ko ia ʻa e ʻOtua pea ʻe ʻikai ke pehē 20. Naʻe fekau atu ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻene kau ʻāngelo ke fakahaofi ko ē mei he nima ʻo e taulaʻeiki ko ʻElikena. Manatuʻi naʻe tupu hake ʻa ʻEpalahame ʻi ʻUa ʻi Kalitia. Naʻe lotu tamapua foki ʻene tamai ʻana. Kau he lotu fakaʻIsipite, feilaulau ʻaki fānau iiki. Talaange ʻe he ʻEiki, ke manatuʻi ʻa e ʻaho ko ē naʻe ʻoatu ai koe ʻe he taulaʻeiki ko ʻElikena, ke feilaulau koe ki he ʻotua fakaʻIsipite. Meʻa ko eni naʻe kei siʻi. Ke pehē ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻoatu e ʻāngelo ke ne fakahaofi koe. Ko au. He naʻa ku ʻafioʻi au he meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange kiʻi fakalika kia ʻEpalahame ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku tau falala kakato ai ko ē ki ai. ʻA e tuʻunga ko ē ʻoku tau ui ia ko e ʻOtua ʻo e Mafimafi. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ikuʻanga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange ai, te u ʻoatu e kiʻi fakatātā siʻisiʻi ko eni ke mahino kia koe. Ke pehē ko hai naʻa ne fai e ngāue ko ia. Ko au he naʻa ku hanga ʻo ʻiloʻi koe. ʻIloʻi e meʻa ʻe hoko kia koe. Toe hoko atu e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ou nofo ʻi he lotolotonga ʻo kinautolu kotoa pē. Ko ia ko eni. Kuo u ʻalu hifo eni kiate koe ke fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa kuo ngaohi ʻe hoku nima. ʻA ia ʻoku mahulu ange ai ʻa hoku poto ʻiate kinautolu kotoa pē. Taiki sai, talamai kiate au, ko e ngaahi meʻa ko eni kuo ke mamata ki ai, ko hai ia moutolu? Te ne lava ke fai ha ngāue tatau. Ko e fehuʻi naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame. Mou kei ʻalu hake pē moutolu he fakalakalaka ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Teʻeki ke mou aʻu mai moutolu ki he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai. Pea kuo u hanga ʻo ʻoatu e ngaahi meʻa ko eni ke ke sio ki ai pea u ʻoatu e fehuʻi ko eni kia koe. Te ke lava? ʻE lava ʻe Siosefa Sāmita? ʻE lava ʻe ha toe taha ʻo fai e ngāue ko eni? Ko e ʻilo pē koe mo au e tali totonu ko ē ki he fehuʻi ko ia. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. He ʻoku ou pule ʻi he ngaahi langi ʻi ʻolunga, pea ʻi he māmani ʻi lalo. ʻI he poto mo e anga fakapotopoto kakato. ʻIkai ke pehē mai peseti 50, peseti ʻe 100. ʻEku ʻilo mo ʻeku puleʻi e ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, mo e ngaahi meʻa ʻi lalo, ngaahi meʻa ʻi he vahaʻa, ngaahi meʻa ʻi he hema, ngaahi meʻa ʻi he mataʻu, ngaahi meʻa ʻi muʻa, ngaahi meʻa ʻi ho tuʻa. ʻIlo fakaaoniu au ki he meʻa kotoa pē. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ki he fānau, ʻi he anga fakapotopoto kakato, ki he fānau fakalaumālie kotoa pē, ʻa ia kuo mamata ki ai ʻa ho mata talu mei he kamataʻanga. Naʻa ku ʻalu hifo ʻi he kamataʻanga ki he lotolotonga ʻo e fānau fakalaumālie kotoa pē, ʻa ia kuo ke mamata ki ai. Sio foki ʻa ʻĒpalahame ki he ngaahi laumālie, he ngaahi veesi naʻa tau lau kimuʻa. ʻEne faʻu pea ngaohi ʻe he ʻOtua. Pea haʻu foki ʻa e ʻOtua ʻo tuʻu ʻi honau haʻohaʻo. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻikai toe lava ia ʻe ha taha ʻi hano poto. Lau mai tama ʻene poto, lau mai tama ʻene poto. ʻIkai ke lava ha taha ʻe fai meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. He ʻoku teʻeki ke tau aʻu tautolu ia ki he haohaoa mo e kakato ko ia ʻo e maama mo e moʻoni. Ngaahi veesi te tau lau ki ai, ʻe lave fekauʻaki pea mo e maama fakalaumālie. ʻI he ngaahi folofola ʻoku tau ngāueʻaki he tohi Fuakava Motuʻa mo Fuakava Foʻou, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi veesi mahalo ʻe ua pe tolu pe fā ʻoku kiʻi lave pē hangē ʻoku fakalika pē kia tautolu ʻa e foʻi, ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku tau tui ki ai ʻi hotau siasi. Naʻa tau tomuʻa moʻui ko e ngaahi laumālie ʻi he maama fakalaumālie. ʻA eni ʻoku fakamoʻoni ʻe he tohi ʻĒpalahame vahe hono 3. ʻIkai toe ha tohi ia te ne toe fakamatalaʻi ʻe he fanga kiʻi veesi nounou ko eni ke toe loloto ange ʻetau ʻilo. Neongo ʻikai ko hono kakato ia ʻo fekauʻaki mo e moʻui ko ē he maama fakalaumālie, ko e ngaahi veesi ko eni te tau lave ko ē ki ai. Ko e taha e ngaahi fakamoʻoni mālohi kiate au ʻo fekauʻaki mo e fakaʻotua e ngāue naʻe fai ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita. Pea fakamālō kiate ia ko ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e tohi ʻĒpalahame vahe 3 ke mahino lelei kiate au ʻa hoku tupuʻanga, hoku vā fetuʻutaki mo e ʻOtua. ʻEne hoko ko ʻeku Tamai fakahēvani. Mo e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe au ʻi hoku vā mo e niʻihi ko ia ʻoku ou feohi pea mo ia. Te tau lau leva e ngaahi veesi ko ē, ʻoku ou sio pē ki he taimi ʻoku fuʻu lōloa ʻetau polokalama. Veesi 22 ki he 25 ʻoku pehē ai: Ko eni kuo fakahā mai ʻe he ʻEiki kiate au, ʻa ia ko ʻĒpalahame, ʻa e fānau fakalaumālie ʻa ia naʻe fakatupu ʻi he teʻeki ai ke ʻi ai ʻa e māmani. Tala mai he tohi Sēnesi ia. ʻI he kamataʻanga naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani. Tala mai ʻe ʻĒpalahame ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻuluaki ngaohi kitautolu ko e ngaahi laumālie ʻi he kamataʻanga. Teʻeki ke ne fakakaukauʻi ʻe ia ia ke ngaohi ha palanite ke ʻomai koe pea mo au ki ai. Hanga he kiʻi fakamatala ko eni ʻo tala fakapatonu mai kia koe pea mo au. Tā ko ē kimuʻa ke tau, naʻe feituʻu ia naʻa ta tomuʻa moʻui ai kitaua ʻoku ʻiloa ko e maama fakalaumālie. ʻOku te ne fakamatala pē. Pea naʻe tuʻu, pea naʻe ʻi he lotolotonga ʻo kinautolu ni kotoa pē ʻa e tokolahi naʻe ngali ʻeiki mo lahi. Hā? ʻOku kakai ko e ngaahi laumālie kehekehe naʻa nau hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi pea mei he kamataʻanga. Hoko atu e lau ko e veesi, e veesi hono 23. Pea naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ki he ngaahi laumālie ni kuo nau lelei. Pea naʻa ne tuʻu ʻi honau lotolotonga ʻo ne folofola: Te u fakanofo ʻa kinautolu ni ko ʻeku kau pule. He naʻa ne tuʻu ʻi he haʻohaʻonga ʻo kinautolu ʻa ia ko e ngaahi laumālie, pea naʻa ne ʻafio kuo nau lelei, pea ne folofola mai kiate au, ʻE ʻĒpalahame, ko e taha koe ʻo kinautolu naʻe fili koe ʻi he teʻeki ai ke fanauʻi koe. Ko e talanoa ko ia, hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ʻomai kiate kitautolu. Fakamahino atu ʻa e ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi he maama. Naʻa ne hanga ʻo fakafaikehekeheʻi kitautolu. Hangē ko e kehekehe ʻa e ʻū palanite. Ko e ʻuhinga ko e tau ngāueʻaki e maama mo e moʻoni naʻe ʻomai kia koe pea mo au ʻi he maama fakalaumālie. Pea ta ngāueʻaki ko ia maama, naʻe makatuʻunga ai ʻetau kehekehe. ʻI ai e kau tama fuʻu mataotao ʻaupito. Fuʻu maamangia. Pea lahi ange moʻoni ʻoku nau ʻonoto ʻia au. Pea vakai e ʻOtua ki he niʻihi ko ia pea ne talaange, te u hanga ʻo ʻai e niʻihi ko eni ke hoko ko ʻeku kau taki. Pea talaange ʻe he ʻEiki, ʻĒpalahame, te ke kau koe ʻi he niʻihi ko eni. Ko te lau ko e veesi 2, ki he veesi 24. Pea naʻe tuʻu ʻa e tokotaha ʻi honau haʻohaʻonga, ʻa ia naʻe tatau mo e ʻOtua. Ko hai naʻe fai ki ai e talanoa ko ē? Ko hai ia naʻe tuʻu ʻi honau haʻohaʻonga naʻe tatau pea mo e ʻOtua? ʻIkai ko Sīsū Kalaisi ia? ʻIkai ko e tokotaha naʻe hoko ko ē ko e Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻo hangē ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai e lēsoni ʻi he uike kuo ʻosi? Ke tau ʻiloʻi ko e Fuakava Motuʻa, ko e fuofua fakamoʻoni ʻo kau kia Sīsū Kalaisi. Pea tau ʻiloʻi ai ko Sīsū Kalaisi ko e Sihova ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni. Tā ne ʻosi aʻusia ʻe Kalaisi ʻa e tuʻunga fakaʻotua ko ia ʻi heʻetau nofo he maama fakalaumālie. Naʻa ne ngāueʻaki e maama mo e moʻoni ʻa ia ʻo aʻu ia ki he tuʻunga naʻe kānokato ia ʻo hangē ko e ʻOtua ko e Tamai. Pehē he veesi ʻi hono hoko atu. Pea naʻa ne folofola ange kiate kinautolu, naʻe ʻiate ia, te tau ʻalu hifo ʻoku ʻi heni, ʻi hena ha vahaʻa ʻataʻatā. Pea te tau toʻo mei he ngaahi meʻa ni pea tau ngaohi ha māmani, ʻa ia ʻe lava ke nofo ai ʻa kinautolu. Mamata e ʻEiki kia koe pea mo au. Pea ne ʻilo e palani ko ia ʻa e ʻOtua. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki kia Maikolo, haʻu koe, pea mo e kau tangata kehe. Tau hanga leva ʻo ngāueʻaki e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai ke ngaohi ʻa māmani. ʻA ia te tau toki ala ko ē ki ai ʻi he tohi ʻa Sēnesi. ʻI he kamataʻanga naʻa ne ngaohi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea te tau siviʻi ai, te tau siviʻi ʻa kinautolu ʻi he meʻa ni. Ke vakai pe te nau fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fekau ʻe he ʻEiki ko honau ʻOtua kiate kinautolu. Naʻe meʻa naʻa ta talaange, pe naʻa ta fuakava ange ki he ʻOtua. Kimuʻa ke te haʻu ko ia ki he māmani ko eni te ta haʻu ʻo fai. ʻOku vakaiʻi kitaua ʻi he moʻui ko eni, pe te ta fakahoko koā ʻa e palōmesi naʻa ta fai ki he ʻOtua. Naʻe talaange foki ʻe he ʻEiki ʻo hangē ko e talanoa ʻoku ke anga maheni ki ai. ʻA ia te u lau atu ʻe au ʻi he veesi ko eni 27, pehē ai. Pea naʻa ne folofola ʻa e ʻEiki, ko hai te u fekauʻi? Pea tali ʻe he taha ʻo hangē ko e Foha ʻo e Tangata, ko au eni, fekauʻi au. Pea tali ʻe he tokotaha kehe ʻo pehē, ko au eni, fekauʻi au. Pea folofola ʻe he ʻEiki ʻo pehē, te u fekauʻi ʻa e ʻuluaki. Ko e meʻa naʻe palōmesi ʻe he ʻEiki ki he ʻOtua ko e Tamai te ne fakahoko. ʻOku ou tui ia naʻe ʻikai ke mahino lelei ia ki ai ʻa e mafatukituki mo e faingataʻa ʻe fepaki pea mo ia ʻi he palōmesi ko ia naʻa ne fai ʻi he maama fakalaumālie. ʻA ia ʻoku hā ko ia ʻi he talanoa ko ia ʻi he ngoue ko Ketisemani. ʻI he taimi naʻa ne tautapa ai ki heʻene Tamai. Taimi naʻa ne kole tāumaʻu ai ki heʻene Tamai. ʻO hake ʻa hono loto ʻene faingataʻaʻia. ʻO aʻu ki he tuʻunga naʻa ne pehē ange, kapau ʻe lava ke toʻo ia meiate au. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi e lea naʻa ne fai. Ka naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi e misiona naʻa ne haʻu. ʻIkai toe kehekehe mo e taimi ʻoku tau fuofua mali ai. ʻIkai ke ʻi ai ha tohi tuʻutuʻuni ia fekauʻaki mo e anga ko ē nofo mali. Naʻa tau loto lelei pē ki heʻetau mali. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia pe ko e hā koā e meʻa ʻoku haʻu pea mo e nofo mali. Ka naʻa tau ako pē along the way ki heʻetau nofo mali. Fēfē taimi ko ē naʻe ʻi ai ʻetau fānau? Pehē ange mai naʻe ʻi ai ha tohi fakahinohino ki he anga ko hono tauhi fānau? ʻIkai ke ʻi ai. Ka naʻa tau palōmesi tautolu ia ʻi he maama fakalaumālie, te tau fakahoko e ngaahi ngāue ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke tau ʻilo lelei ʻe tautolu ia ʻa e faingataʻa mo e mafatukituki ʻo e fatongia ko eni. Te u fakafoki mai ʻa e silaiti ki he veesi ko ia naʻa tau ʻi ai. Ko e konga fakaʻosi leva te u lave ki ai he ʻaho ni ko e faikehekehe foʻi lea ko ia, ko e foreordination pea mo e predestination. ʻOku ʻuhinga e foreordination ia ko ha meʻa naʻe ʻoatu kia koe. Sai. Pea ʻoku ʻia koe leva ia ke ke fili, pe te ke fiemaʻu ia, te ke fai ha ngāue ke ke aʻusia ia, pe ʻikai. Ko e predestination ia ko ha meʻa kuo ʻosi fakatapuʻi, pe fakapatonu, pe ʻoatu ia maʻau ʻo ʻikai toe ʻi ai haʻo fili ʻau. Ko e meʻa pē ko ē te ke hoko koe ki ai eni. Foʻi lea ko ē ko e predestination. ʻA ia te tau talanoa leva heni he veesi fakaʻosi ko ia ʻo e tohi ko eni ʻEpalahame vahe 3, ki he faikehekehe ʻo e meʻa ʻe ua ko eni. Pea ʻoku ou sio ki ai meimei houa ʻe 2 ʻetau lave kia ʻEpalahame. Pea veesi ko eni, hono 20. Pea ko kinautolu ʻe tauhi ki honau ʻuluaki tuʻunga, ʻe fakalahi kiate kinautolu. Pea ʻe ʻikai maʻu ʻe kinautolu ʻe taʻetauhi ki hono ʻuluaki tuʻunga ʻa e nāunau ʻi he puleʻanga tatau mo kinautolu ʻe tauhi ki honau ʻuluaki tuʻunga. ʻI he foreordination ia ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoatu kia koe ia ʻa e tauʻatāina ke ke fili. Kapau te ke tauhi ki ai, ʻe toe fakalahi atu leva kia koe. Pea kapau ʻikai te ke tauhi koe ki ai, heʻikai te ke aʻusia ia ʻe koe ʻa e tuʻunga ko ia naʻe totonu ke ke ʻi ai. He naʻa ne ʻafioʻi e ngāue naʻa ta fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻa ia ʻoku ta ʻilo lahi ki he ngāue naʻa ta fai ki ai ʻi hota tāpuaki fakapēteliake. Ko e feituʻu ʻoku ne hanga ʻo sipelaʻi kia koe pea mo au ʻa e meʻa naʻa ta fakahoko ai. Ko e mahuʻinga ai ko ē ke ta faʻa lau hota tāpuaki, ke kamata pē ke ta hehema ki ha tuʻunga ʻoku toe kehe ange, tokoni ia ke ne fakamanatuʻi ʻa e meʻa naʻa ta palōmesi ko ē te ta haʻu ʻo fai, mo e meʻa naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua te ne fai kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko kinautolu ʻe tauhi ki honau tuʻunga hono ua, ʻe tānaki atu kiate kinautolu, ʻe tānaki ʻa e nāunau ki honau ʻulu ʻo taʻengata pea taʻengata. Mei heʻetau ngaahi tāpuaki ʻoku tatau ko ē te ke hoko ko e takimuʻa. Ngaahi meʻa kehekehe. Te ke toki aʻusia pē ia ʻe koe, kapau te ke ngāueʻi e maama mo e moʻoni ko ia naʻe ʻoatu kiate koe. ʻOsi lau atu e veesi 27 e talanoa naʻa ku fai, tuku ke u fakaʻosi ʻaki e veesi hono 28, he veesi fakaʻosi ʻa e tohi. Pea naʻe ʻita ʻa hono ua, ʻo ʻikai te ne tauhi ki hono ʻuluaki tuʻunga, pea ʻi he ʻaho ko ia naʻe muimui kiate ia ʻa e tokolahi. Ko ʻene taʻetauhi ki hono ʻuluaki tuʻunga, toʻo leva ia mei ai. ʻIkai toe lava fakafoki ange ki ai. ʻA ia naʻe fai ko ia ʻe Lusefā. Pea muimui leva e tokolahi ia kiate ia. Ko e kakato ia e tohi ʻEpalahame vahe 3 ʻi he efiafi ni. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai. Kapau meimei houa ʻe 2 ʻetau talanoa ki ʻĒpalahame ʻataʻatā pē. ʻO noa kapau naʻa tau toe lave ki Mōsese, ki he tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki. Mahalo ʻe houa ʻe 4 ʻetau polokalama tatoe efiafi. Ka ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu ai ʻa e fakakaukau ko eni. ʻI he ʻaho ʻapongipongi, te u hanga leva ʻo leleʻi atu ai e tohi Mōsese vahe ʻuluaki. ʻOfa pē te mou fiemālie pē ki ai. Naʻa ku fakakaukau ke toki ako pē ko ia ko ē. Ka kuo ongo mai pē ki hoku loto ke fēfē. Ke fēfē muʻa ke u toe lave pē ki ai. Pea ko e meʻa naʻa ku kole atu ki he kamataʻanga. Ka mau mo loto ke tau ʻai kotoa pē meʻa ko ē naʻa ku teuteu meʻa kotoa ki ai. Pea mou tala mai. Pe ʻe lava lelei pē ia, kapau ʻe vaeua. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia. Ko e hā e meʻa ko ē te mou fiemālie ki ai, ko e hā e meʻa lelei ange ke tokoni kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ako. ʻOku sai pē kiate au. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo fakaʻosi e talanoa ko ē tohi ʻĒpalahame ʻi he ʻaho ni. Pea kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e founga fakahoko ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku kehe siʻi ia pea mei heʻetau hanga ko ia ʻo fakahoko e polokalama ko ia ʻi he taimi ʻoku tau fai ai e lēsoni ʻi ʻapisiasi. ʻOku ʻikai te ke fakatokangaʻi koe ke u pehē ke u nofo au ia ʻo ʻai fakafoʻi fakakaukau ʻo hangē ko ia ko e ngaahi fakakaukau fokotuʻu atu ko ē kia koe pea mo au ʻi he taha ko ē ʻeta lēsoni. ʻOku ou lave au ki he potu tohi kātoa. Pea ʻi he taimi te ke fanongo ai ki he talanoa ko ē ʻoku ou fai, e ngaahi vete ko ē te u fai, mo e ngaahi folofola te u fai, te ke lava leva ʻe koe ia ʻo haʻi ia, pe fakamaliʻi ia mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo lēsoni neongo ʻoku ʻikai ke fai ha lēsoni ʻi he Sāpate ko ia. Te u lave pē ha niʻihi mei he ngaahi fakakaukau mei he tohi lēsoni pe fakakaukau ʻuluaki. ʻI heʻeku hoko, ʻai muʻa ke pehē telefoni ke ke meʻa mai pē mo koe ki ai. ʻI heʻeku hoko ko ha fānau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai hoku ikuʻanga fakalangi. ʻEtau ʻosi ko ē ʻa Mōsese te tau fakakakato, ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi konga tohi ʻĒpalahame vahe 3 ʻoku lave ki ai. Ko hono hoko, te u lava ʻo matuʻuaki ʻa Sētane ʻi he tokoni ʻa e ʻEiki. Meimei ʻasi e tohi Mōsese vahe ʻuluaki te tau lave ki ai. Pehē leva he fakamatala hono hoko. Ko e ngāue mo e nāunau ʻa e ʻOtua ke tokoniʻi au ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia naʻa tau lave ki ai ʻi ʻĒpalahame vahe 3. Ko e ʻuhinga meʻa kātoa naʻa ku talanoa ki ai ke tokoniʻi pē koe pea mo au. Hoko, naʻa ku moʻui ko ha laumālie kimuʻa pea u toki fanauʻi au ki he māmani, naʻa tau ʻosi lave ki ai. ʻA ia te ke lava leva sio pē mei he ngaahi fakamatala te u fai, pea kapau te ke fakahoa ia ki hoʻo laukonga, te ke lava pē koe ʻo fakamaliʻi kinaua. Ko e taimi ko ē ʻe fakahoko ai ʻetau lēsoni, te u toki ʻalu leva ʻo tau talanoa ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline, mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻoatu. Ka tuku muʻa ke u fakamāʻopoʻopo e tohi ʻĒpalahame ʻi he ʻaho ni ʻetau fepōtalanoaʻaki. Naʻa tau talanoa fekauʻaki mo e puipuituʻa ʻo e tohi ʻĒpalahame. Founga naʻa tau maʻu ai ʻe he siasi, founga naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he puha mate pe ko e mummies ko eni, pea mo e papyrus ko ē naʻe haʻu fakataha mo ia, ʻo aʻu mai ki he founga ko ē naʻe liliu ʻaki. Pea tau talanoa hono liliu naʻe kamata talanoa ʻEiki, naʻe ʻoange ʻEiki kia ʻĒpalahame ʻa e meʻangāue ko eni ke ne ngāueʻaki, ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi. Pea ʻi he ʻUlimi mo e Tumemi, naʻe lava ai ke ne vakai ai ki he kehekehe ʻo e ngaahi palanite. Pea ʻi heʻenau kehekehe ko ē ʻenau tuʻu, ʻi he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ʻi he ʻunivesi ko e ngaahi ʻotua, ʻoku kehekehe ai mo e lau taimi ʻa e palanite ʻe taha ki he palanite hono hoko. Pea tala mai leva ʻe he ʻEiki kia ʻĒpalahame ko e meʻa ʻa e ʻuhinga ʻoku kehekehe ai e lau taimi, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he taimi ko ē ʻena takatakai ʻi he revolution pea mo e rotation, mo e taimi ko ē ʻoku takamilo ai. ʻOsi ko ia pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakaava e mata ʻo ʻĒpalahame. Pea ne hanga leva ʻo ngāueʻaki e ʻuluaki meʻa naʻa ne talaange ki ai fekauʻaki mo e palanite, ʻi he ʻUlimi mo e Tumimi, ke ne fakamahinoʻi ki ai ʻa e faikehekehe ko ia ʻo e ngaahi laumālie naʻa ne ngaohi ko ia ʻi he kamataʻanga. Mo e ʻuhinga ʻoku nau faikehekehe ai. Koeʻuhi ko e maama mo e moʻoni ko ē ʻoku ʻomai kiate koe pea mo au. Mo e founga ʻo ta hanga ngāueʻaki ʻa e maama mo e moʻoni ko ia. Pea makatuʻunga ʻi heʻeta ngāueʻaki e maama mo e moʻoni ko ia ʻa hota kehekehe. ʻI he ʻuluaki tuʻunga he maama fakalaumālie, ʻo aʻu mai ki heʻeta haʻu ko ē ki he moʻui fakamatelie ko ē. Naʻa ne ʻoange kia ʻĒpalahame ʻa e ngaahi fakatātā ʻo e hokohoko ko ia ʻetau ngāueʻaki e maama mo e moʻoni, ʻo aʻu hake ki ai ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku kānokato ai ʻa e maama mo e moʻoni naʻa tau toʻa. ʻI heʻene pehē, ʻoku hoko ai ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Pea talanoa leva ʻetau fetalanoaʻaki he pō ni, fekauʻaki mo e feituʻu naʻe ngaohi tautolu fakalaumālie ʻe he ʻOtua, mo e meʻa ko ē naʻa ne fakaʻaongaʻi ke ngaohi koe pea mo au ki ai. Mo e feituʻu ko ē naʻa ta tupu ai, naʻa ta tomuʻa nofo ai pea mo e ʻOtua. Pea ne talaange kia ʻĒpalahame pea mo koe pea mo au, ʻa e tuʻunga ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he taimi ko ē ʻetau nofo ko ē ʻi he ʻuluaki maama. Mo e faʻahinga ngāue naʻa tau fai, mo e palōmesi, mo e fuakava naʻa tau fai kiate ia, kimuʻa pea ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ki he moʻui fakamatelie ko eni. Pea talanoa ai ki he ongo tangata ʻe ua, ki he ʻAlo pea mo Lusefā, hoha e pongipongi. Mo e tali naʻa na fai ki he fokotuʻu naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ʻo makatuʻunga ʻi he palani ko ia naʻa ne ʻosi hanga ʻo faʻufaʻu ʻi he ngaahi fakatahaʻanga lahi ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Naʻe kau ai ʻa e tokolahi. Pea ʻomai leva ʻa e palani ko ia, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e palani ʻo e fakamoʻui. Mei he kamataʻanga ki heʻetau haʻu ko eni, mo ʻetau foki mei he moʻui ko eni. Pea talaange ko hai leva he ongo tangata ko eni, ʻi he ongo laumālie lalahi ʻe ua ko eni, te u hanga fekauʻi. Pea tau sio ai ki he tali naʻe fai ʻe he ʻEiki, mo e tali naʻe fai ko ia ʻe Lusefā. Pea tau sio heni, ʻi he talanoa ko eni ʻo e efiafi ni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e founga ʻoku ta ngāueʻaki e maama mo e moʻoni. Te ne hanga ʻe ia ʻo liliuʻi hota ʻulungaanga, ke molū hota loto, ke lava ke ne toe tānaki mai ha maama mo e moʻoni ʻoku lahi ange. Koeʻuhi ke lava ke ta fakalakalaka kitaua mei he niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau hanga fakaʻaongaʻi ʻa e maama mo e moʻoni. Pea ʻilonga ai ʻeta faikehekehe mo e niʻihi ko ia. Pea lava ke tokoni ʻa e maama mo e moʻoni ko ia ki hoʻo moʻui fakafoʻituitui. Ki he tokoniʻi koe mo ho kiʻi fāmili. Tokoniʻi koe ho fatongia fakasiasi. Tokoniʻi koe he ngāueʻanga paʻanga ʻoku ke ngāue ai. Tokoniʻi koe ʻo ka hoko ʻo fakafofongaʻi ʻa e kakai feituʻu ʻoku ke nofo ai ʻi he puleʻanga. ʻOku lava ʻa e maama mo e moʻoni ʻa ko eni ke fengāueʻaki, pea fekolosiʻaki ʻi he ngaahi konga kehekehe ʻo e moʻui. ʻOku fakamoʻoni mālohi mai e tohi ʻĒpalahame vahe 3 kia koe pea mo au. Kimuʻa ʻi he kamataʻanga ʻo māmani ko eni, naʻe ngāue lahi naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo lave ai koe pea mo au. Pea ne ʻomai e talanoa fakatātā mālie ke ne fakahūhū mai ai ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia. Ko koe pea mo au, ko e fānau kitaua ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kotoa naʻa ne ngaohi, naʻe taumuʻa pē ia taha. Hangē ko e lau ʻa e tohi Mōsese, vahe 1 veesi hono 39. Ko hono nāunau, ko hono kolōlia, ko hono langilangiʻia, ʻoku maʻu ia ʻi heʻeta fakalakalaka ko ia ke aʻu ki ha ʻaho kuo ta aʻusia e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui taʻengata, pea mo ta hākeakiʻi he nāunau ʻuluaki ko ia ʻo e fakasilesitiale. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fakamālō ʻi he ngaahi lotu ʻoku mou fai ʻo lave ai e motuʻa ko eni. ʻO ʻikai ke ngata pē kiate au kae ope e ngaahi lelei ko ia ʻOku ou sio mata pea u sio fakaʻaho ki hoku hoa mo e fānau mo e fānau. Pea ʻoku ʻoatu ʻeku fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou kole ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu fakalahi ʻa e maama mo e ʻilo ʻoku mou maʻu mo e moʻoni ʻoku ʻiate kimoutolu, ke lava ke fakautuutu ʻa hoʻomou mateuteu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngafa mamafa ʻoku ʻiate kimoutolu. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu ko e ngaahi meʻa naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku fakaʻotua e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku pehē e fakamoʻoni mo e ʻofa ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he loto māʻulalo moʻoni ʻo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.